Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun, walau karihal musyrikun, walau karihal munafiqun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, Bismillahirrahmanirrahim. Laqad mannallahu 'alal mu'minina idh ba'atsa fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Wa qala fi ayatin ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhira wa dzakarallaha katsira. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul aliyyul azim, wa sadaqa rasulun nabiyyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rabbi syrah li sadri, wa yassir li amri, wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al ma aqulu khalisan liwajhikal karim, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Buat langkah nyang peurtama, mari sama-sama lé geutanyoe banmandum tapanjatkan seugeunab pujoe dan syukur keu hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang selalu memberikan rahmat dan karunia-Nya kepada geutanyoe bersama, sehingga bak malam yang berbahagia raya nyoe, geutanyoe berkumpul di halaman meunasah nyang geutanyoe cintai nyoe, untuk geutanyoe tawujudkan saboh acara nyang mulia di mata Allah. Walaupun kadang bak pandangan geutanyoe seudeurhana, tapi acara nyoe mulia di sisi Allah. Pakon? Karena nyoe acara memperingati hari lahirnya kekasih Allah, Habibullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meukon deungon kudrah iradah Allah, hana mungken geutanyoe tameusapat bak malam nyang berbahagia nyoe. Maka rayeuk-rayeuk that pujoe geutanyoe keupada Allah Ta'ala. Dilikot nibak nyan, langkah nyang keudua, mari sama-sama geutanyoe taaturkan salah dan salam, rahmat seujahteura beuneuplé lé Allah keupada Nabi geutanyoe. Seubeunarnya hana peureulée doá geutanyoe keu Nabi. Nabi memang cit ka meurumpok rahmat. Nabi cit ka jatah asoe syeuruga. Cuman seulaweuet geutanyoe nyoe meuwoe keupada geutanyoe cit. Sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, 10 geupeuamphon desya geutanyoe geubalah lé Allah. 10 tameuseulaweuet keu Nabi, 100 geubalah keupada geutanyoe. Keureuna geukheun di dalam seulaweuet, ureuëng jameun sering geukheun, "Siseun seulaweuet ateueh Muhammad, 10 hai umat, mangat keu gata geubri. Siploh seulaweuet ateueh Muhammad, seureutoh hai umat keu gata janji. Meunan keuh laju. 100 dam seulaweuet keupada Nabi, 1000 geubalah lé Allah keupada geutanyoe. Maka seulaweuet nyoe geutanyoe kon talakée keu Nabi, keu droe sama deungon. Tapanjatkan salawat keupada Rasulullah, manfaat hikmah jih muwoe keupada geutanyoe. Kareuna geutanyoe tasanjong-sanjong cinta Allah, kekasih Allah, maka Allah geucinta keupada geutanyoe. Juga kepada seluruh keluarga dan sahabat beliau. Ureuëng nyoe nyang sabe-sabe sajan-sajan deungon Rasulullah dalam rangka neubela agama Allah, neubela Rasulullah supaya teugak kalimatul haq di ateueh peurmukaan bumoe nyoe. Geumuprang habis-habis-habisan. Sehingga kadang-kadang teuingat keu aneuëk, tapi teuingat keu agama, tuwoe keu aneuëk, sehingga hana teumakot yatim aneuëk, hana teumakot janda istri di rumah, nyang namun agama harus tegak. Pula kepada seluruh para tabi'in, tabi' tabi'in, dan kepada seluruh para alim ulama, yang mutaqaddimin dan yang mutaakhirin, yang muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang lôn tuan muliakan, yang pertama sekali kepada Bapak Geuchik Gampông geutanyoe, Reukih Dayah nyoe, sekeluarga, juga yang lôn tuan muliakan, Teungku Imum Meunasah gampông geutanyoe nyoe, Teungku Imum Chik, Imum Masjid keumukiman geutanyoe nyoe, juga nyang lôn tuan muliakan, tuha peuet, tuha lapan, keutua peumuda, keupala lorong, keupala duson, juga nyang lôn tuan muliakan, banmandum gurée-gurée lôn tuan nyang ka beurhadir bak malam nyang beurbahagia nyoe, abu, abi, walid, walidi, aba, abati, pimpinan balée, pimpinan dayah nyang lôn tuan hormati, nyang lôn tuan muliakan. Juga keumuliaan lôn tuan keupada seuluruh hadirin wal hadirat, masyarakat gampông nyoe atau gampông Lingka nyoe nyang na beurhadir bak malam nyang beurbahagia nyoe. Pemuda-pemudi nyang begitu gigih sehingga terselenggara acara geutanyoe malam nyoe, nyoe adalah dengan kekompakan geutanyoe. Kompak pemuda dan ureuëng tuha, pemuda-pemudi, sehingga hasillah saboh acara nyoe nyang mulia bak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon mi beurani tapeugah mulia acara nyoe? Karena Nabi neukheun dalam hadis, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa nyang cinta keu lôn, ureuëng nyang cinta keu lôn, kheun Nabi, orang tersebut sajan lôn singoh dalam syeuruga. Nyan hadis sahih. Jadi, ureuëng nyang cinta keu Nabi, sajan Nabi singoh dalam syeuruga. Dan beutôi-beutôi, meunyoe beutôi geutanyoe cinta keu Nabi, i donya meurumpok hikmah. I donya meurumpok hikmah. Bak peurayaan Maulid nyoe, meunyoe beutôi-beutôi geutanyoe cinta keu Rasulullah, i donya meurumpok hikmah. Masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, sidroe aneuëk muda, aneuëk muda nyan lam gampông nyan meunyoe ikheun lé ureuëng gampông, ureuëng ka brok that. Memang keugiatan seuhari-hari hana gét. Ukuran ureuëng gampông ka ikheun ureuëng nyan ureuëng brok, nyan dum nan ka icap. Tapi pemuda tersebut, meunyoe uroe-uroe laén nyang keu meunan buet geuh, ukuran icap lé masyarakat. Hai ukuran meunyoe ureuëng gampông geutanyoe ka takheun nyan hana ngon ureuëng. Tapi begitu ka itamong buleuen Rabiul Awal, geupeugleh droe, geubloe bajée barô, geupakée minyeuk wangi, geukhanduri maulud, geubaca kisah keulahiran Nabi, geubeuet Quran, geubeuteulaweuet. Meunan keuh sabe. Watée ka habéh buleuen Mulod lagée thon lé lom. Óh ka itamong buleuen Mulod meunan lé. Watée tanyong pakon, lôn cinta keu Rasulullah. Sehingga meunan keuh sepanjang masa dari phon gobnyan muda meunan sampai an tuha an meuninggai. Watée meuninggai aneuëk muda bunoe nyang sabe-sabe an tuha geupeugét lagée nyan, teuka suara dari hati. Memang nyoe han jeuet keu dali, tapi kisah tersebut nyata bak masa Khalifah Harun Ar-Rasyid. Jadi bak watée maté ureuëng nyan teuka suara dari hatif. Makna suara hatif nyoe suara na ureuëng marit tan. Peue suara nyan hai? Jak bak janazah pulan. Jak bak rumoh pulan. Jak kunjong janazah pulan. Karena nyan adalah sidroe wali daripada waliullah. Nyan kalon. Memang nyoe han jeuet keu dali. Dan teuk bék meunoe cit. Nyang panténg tanyoe khanduri mulod, seumayang adak hana jeuet, nyan piôh-piôh. Han jeuet cit meunan. Nyoe keuh bukti cinta keu Rasulullah. Nyang utama nyoe bukti cinta keu Rasulullah. Sehingga geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan bumi meunyoe biet beutôi cinta keu Rasulullah. Sidroe ureuëng inong, meunyoe keuneuk kalon seujarah nyoe dalam kitab Uqudul Lujain, lembaran-lembaran terakhir. Nyoe keujadian bak masa Rasulullah. Sidroe ureuëng inong gobnyan geujak deungoe drah, tapi meunyoe geutanyoe kheun deungoe drah. Bak saboh uroe teungoh geuduek di rumoh ngon linto geuh. Teuingat, uroe nyoe na peungajian bak Nabi, hai meunyoe bahasa geutanyoe inoe. Geubeudôh geulakée idin geujak bak meuseujid, hana jiôh that dari meuseujid. Kareuna geuingat hana jiôh that, geulakée idin bak linto. "Hai bang." "Ya." "Lôn lakée idin." "Ho meujak?" "Meujak beuet." "Meujak beuet?" "Oh, meunyoe meujak beuet ju." Ya, meujak beuet. Nyoe meujak beuet jak ju meutuwah, leubeh-leubeh mi fardhu ain. Meunyoe geutanyoe gohlom bèrèh fardhu ain, adak beukaleuh tameukawen wajéb jak beuet. Linto han jeuet tham, meunyoe droe linto han jeuet geuseumeubeuet. Meunyoe linto jeuet geuseumeubeuet, nyan jeuet geutham, sabab jeuet geupeubuet keudroe. Tapi meunyoe linto han jeuet geuseumeubeuet, han jeuet tham, bahkan wajéb jak intat inong untuk jak beuet jak mita fardhu ain. Toh fardhu ain, cara seumayang, cara puasa, cara geutanyoe meusuci, huköm-huköm laén, haleue hareuem, huköm lam rumoh tangga, nyan bandum fardhu ain, fikah-fikah huköm fardhu ain, malah teumasok ileumèe-ileumèe tauhid, ileumèe tasawuf nyang fardhu ain, nyoe wajéb beuet geutanyoe. Nyang keuh watèe inong ilakèe idin lé linto nyoe geujok ju, jak ju meutuwah. Geubeudôh ureueng inong geujak. Hana jiôh ban geuteubiet dari rumoh bak simpang. Nyoe meuseue geutanyoe inoe rumoh, troh bak simpang meunan karab troh bak meuseujid. Na sidroe aneuk muda ilewat bak jalan. Aneuk muda ilewat bak jalan. "Hai deh, ho meujak?" itanyong lé aneuk muda nyan bak aneuk inong bunoe. "Ho meujak?" "Hai meujak bak Rasulullah." "Keubuet?" "Meujak deungoe hadis-hadis, jak peungajian bak Rasulullah." "Boh ka gata bak lôn kalon cinta that keu Nabi, na cinta keu Nabi?" "Na." "Biet cinta keu Rasulullah?" "Beutôi cinta keu Nabi." "Meunyoe gata beutôi cinta keu Rasulullah, tacibuka cadar gata sigoe, lôn keuneuk kalon wajah gata." Geuteuôh geusangkot, meunyoe biet cinta keu Nabi, cibuka cadar, atau ureueng Arab geutôp muka. Geubuka. Pakon geubuka? Hana geuthèe droe, karena geuteu'oh cinta keu Nabi. Meunyoe biet cinta keu Nabi, ci buka wajah gata lôn kalon. Geubuka. Hana geuthèe droe, 'oh ban geuthèe droe jih, keupeue buka-buka, geutôb teuma, geuwoe u rumoh, geuceurita bak linto. Geuceurita bak suami, "Hai bang, meunoe-meunoe, meunoe-meunoe keujadian." Geudhôt lé linto, "Cit salah gata, gata tapeuleumah wajah bak gob." "Hana salah lôn," geukheun lé ureueng inong. "Lôn bunoe hana lôn thèe droe, watèe geukheun meunyoe beutôi-beutôi cinta keu Nabi ci buka wajah, roh lôn buka." "Hana salah gata." "Hana salah lôn." Hai geupike bak watèe nyan geu-uji. Geu-uji. Kiban geu-uji, geupeukab apui. Nyan geutés adak awak inong, peue na geuthèe droe bunoe peue hana, geutés. Geupeukab apui, geucok kayèe geupeukab apui nyang cukup raya geuhôi ureueng inong. "Hai dek, keunoe tajak hai dek." "Pakon?" "Keunoe jak hai dek." "Pakon?" "Keunoe hai dek," geujak oto. Nyan peue apui, lôb lam apui. "Hai! Idroeneuh hana sayang keu lôn, jak tamong lôn lam apui nyan." Lôb! "Ha, gata na cinta keu Nabi?" "Cinta." "Beutôi cinta keu Nabi?" "Beutôi." "Tamong lam apui meunyoe cinta keu Nabi." Geutamong ju. Geutamong geubi. Rupanya inong beutôi cinta keu Nabi. Sehingga watèe dibeudôh gairah cinta keu Rasulullah nyan, hana geuthèe apui, geutamong lam apui. Teuingat linto, meunyoe meunan beutôi hana salah inong lôn, beutôi-beutôi hana ithèe droe karena cinta keu Nabi. Beudôh bak watèe nyan geujak teuk bak Rasulullah, "Ya Rasul, ka paloe lôn." "Peue paloe?" kheun Nabi. "Inong." "Ma peue paloe?" "Ka ilôb lam apui." "Ma keupeue gata kheun?" Hana meunoe keujadian geuceurita teuk. Jadi geubuka wajah, geupeugah, iteu'oh lé aneuk muda nyan cinta keu droen, meunyoe cinta, yue buka wajah. Ma ibuka, ibuka kareuna ipeugah cinta keu droen. Hana yakin, lôn tes, lôn peukab apui, lôn yue tamong hai tem. Watèe kheun, meunyoe teukeudi cinta keu Nabi ka lôb lam apui, ilôb yue. Nyan teubiet lom. Ha. Kheun Nabi, "Apabila inong gata cinta keu lôn, jiwoe, seulamat, han tutong ngon apui meusiôn bulèe. Tapi meunyoe inong gata hana cinta keu lôn, abéh inong mita péng meukawen laén." Geuwoe, 'oh troh u rumoh, apui hana lé kalon, geukalon inong teuduek bak tumpôk apui nyan. Aman, hana tutong ngon apui meusiôn bajèe meusiôn ija, dan hana tutong meusiôn bulèe pun. Pakon? Karena cinta keu Rasulullah. Karena cinta keu Rasulullah. Umi. Umi. Umi klo. Hana geuteu'oh. Na cinta keu Nabi. Pak keuchik teungoh meukat apui, ya. Dikeue meunasah meukat apui. Han neukheun toe-toe nyang cinta keu Nabi neucilôb lam apui, jikalon geulôb. Ya, nyang peureulèe peugah mi cinta keu Nabi nyoe beureubeukah. Beutôi-beutôi, meunyoe biet cinta keu Nabi akan geujaga geutanyoe lé Allah. Ma meunoe teuma, tanda cinta keu Nabi tapeubuet lagèe nyang geuyue lé Nabi, tapeujiôh lagèe nyang geularang lé Nabi. Peugah droe cinta keu Nabi, seumayang tan, hana mungken. Peugah droe cinta keu Nabi, puasa tan, hana mungken. Tapeugah droe geutanyoe cinta keu Rasulullah, aurat hana tatôb, hana mungken. Maka mi, beubeutôi-beutôi watèe takheun geutanyoe cinta keu Rasulullah, nyoe biet beubeutôi-beutôi, beuikhlas lillahi ta'ala. Maka jih nyoe keuh, nyoe keuh acara malam nyoe, nyoe acara mulia. Maka geutanyoe insya Allah akan tabaca, tapeugah teuntang seujarah keulahiran Rasulullah. Karena ma min baitin, tidak daripada satu rumah ataupun daripada satu tempat, satu masjid, yang di dalam masjid tempat rumah tersebut kita bacakan kisah kelahiran Nabi, terkecuali Geukeulilingi teumpat tersebut oleh malaikat. Geuplè rahmat bak teumpat nyan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mi nyang meutuwah, ayah nyang berbahagia, nyang geumuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala banmandum. Nabi geutanyoe aneuk dari Abdullah. Abdullah nyan aneuk Abdul Muthalib. Abdul Muthalib nyan aneuk Hasyim. Hasyim nyan aneuk Abdul Manaf. Ata nyang geubaca kisah Maulid lé ureuëng-ureuëng meulike. Nyan watée ureuëng meulike geubaca, "Al-jannatu wa na'imuha sa'dun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih." Nyan kisah Maulid nyan. Nyan meunyoe tabaca nyan, insya Allah beureukat meugampông. Jadi bak watée óh ban Allah keuneuk peulahé Nabi geutanyoe u donya nyoe, geukirém Nabi bak teumpat-teumpat mulia. Memang ka janji Allah deungon Nabi Adam. Bak watée geupeutrön Nabi Adam keunoe u donya, sibeulom nyan Allah geutitipkan saboh nur Muhammad bak tuboh Nabi Adam. Geukheun lé Allah bak Nabi Adam, "Adam, nyoe tapeuduek nur Muhammad nyoe. Muhammad lôn, keukaséh lôn nyoe, tapeuduek bak ureuëng-ureuëng nyang mulia, ayah-ayah nyang mulia, dan ibu-ibu nyang mulia." Maka jih mi, meunyoe éh deurajat Nabi Muhammad nyoe hana pat geutanyoe ingin tacita-cita. Pakon? Kareuna nyoe pilihan Allah, khusus geujok lé Allah keupada Nabi geutanyoe keumuliaan nyan. Seuhingga geupeumulia nasab. Kareuna memang adat bak adat pun meunan. Mulia nasab, insya Allah mulia keuturonan. Bak adat meunan. Seuhingga geukheun lam pepatah Aceh meunan kheun, "Kiban u meunan meunyeuk, kiban plôk meunan aneuk." Ya kan? Kiban u meunan meunyeuk, kiban plôk ataupun kiban ureuëng chik meunan aneuk. Nyan hai geusé. Nyan pepatah nyan huköm adie kheun, huköm adat. Biasa bak adat, gét ureuëng chik akan membawaki gét troh bak ureuëng tuha. Dalam filosofi ka geukheun, peue kheun, buah jatuh tidak jauh dari pohonnya. Ya kan? Rhot boh u mi. Ba rhot boh u geutanyoe that rhot boh u hana jiôh. Mana na saboh boh, boh u jiôh watée rhot hana bak yub bak jih. Ho, ka keudeh lampôh jih, pakon bak plueng lé bui. Ya kan? Nyan saboh boh na, aneuk meunan cit. Biasa jih meunan jih, buah itu tidak jauh dari pohonnya waktu jatuh. Nyoe keuh nyoe. Meunyoe meuheuet lé geutanyoe ingin beugét aneuk, tanyoe droe ureuëng chik mi lôn neupeugét. Peurbaiki diri geutanyoe. Aneuk beuijak beuet, geutanyoe beutajak beuet. Aneuk meuheuet beuseumayang, tanyoe ureuëng chik beugeuseumayang. Mi, nyoe fakta lôn peugah. Lôn mi bak SMA, nyata cot nyan blah deh, peue kheun tamong jalan tol nyan. Nyan SMA nyan, SMP nyan, nyan seuring lôn peugah haba inan mi. Keubeutulan, na meuture lôn sidroe guru inan ureuëng lam Bari. Lôn beukeuluwarga lam Teungoh. Kareuna seuring geubeuet bak lôn, seuring geu-undang lôn. Seuhingga thon nyoe, nyoe thon nyoe geupeugah lé bapak nyan, thon nyoe, teumasok guru inan ureuëng gampông tanyoe sidroe kan? Ya. Jadi thon nyoe, ya, thon nyoe itamong aneuk murit cukôp brat-brat. Watée geutanyong na ka seumayang i rumoh, hai pakon geutanyong na ka seumayang i rumoh? Sabab inan hai tem seumayang. Hai tem seumayang. Geuyue seumayang geupeucrok keunoe plueng keudeh brat bak seumayang. Nyoe brat mi. Seuhingga bak watée nyan geutanyong, hai suboh na ka seumayang? Hana. Ma pakon? Ureuëng chik hana geupeugoe. Han, pakon? Iyah ngon mak hana geubeudôh cit. Nah. Yah ngon mak hana geubeudôh cit. Maka neukheun lé Nabi bak ujong saboh hadis. Peue neukheun lé Nabi, "Man bathi'a fi amalih." Orang yang malas dalam beramal, lambat dalam beramal, lam yusri'hu nasabuh, tidak akan cepat dengan amal tersebut oleh keturunannya. Meunyoe geutanyoe malas dalam beramal, beu-o taseumayang, beu-o tapuasa geutanyoe mi, hana peuharab aneuëk geutanyoe yakin dalam diseumayang dipuasa, leubeh beu-o bak geutanyoe 10 boh. Nyoe memang ka meunan geukheun lé Rasulullah. Maka nyoe keuh nyoe, kiban u meunan meunyeuk, kiban ureuëng chik meunan aneuëk. Bhôi, bhôi. Kona bhôi. Bhôi nyan tapeugöt takamé geutanyoe teupông ngon bhôi, tacawoe-cawoe, takacok-kacok watée ka jeuet i, ka jeuet keu adonan, tacok adonan nyan tapasoe dalam cetak. Meunyoe jameun geukheun tapasoe dalam acuan. Mak acuan bhôi kon beda-beda. Na nyang bulat, na nyang hé sagoe, na nyang lagée bintang, na nyang lagée eungkôt, nyan tatamé bak ureuëng meukawen bhôi eungkôt. Nah, raya eungkôt nyang cetak jih raya jih, man ci pike keudroe, meunyoe nyang lagée bintang, bhôi bintang jeuet. Meunyoe nyang lagée eungkôt, bhôi eungkôt jeuet. Meunyoe cetak lagée bui, lagée bui jih. Hai gét-gét nyan. Tanyoe ureuëng chik nyoe cetak bagi aneuëk-aneuëk geutanyoe. Kita orang tua merupakan acuan bagi aneuëk geutanyoe. Insya Allah, meunyoe geutanyoe tapeurbaiki diri, keuturonan geutanyoe juga akan geupeurbaiki lé Allah. Kareuna pakon? Adak dum ék tapeugah ngon mulut geutanyoe, meunyoe hal geutanyoe hana beurubah, aneuëk payah beurubah. Geukheunlah dalam peupatah, "Lisanul hal afsahu min lisanil maqal." Lisan keuadaan, deungon keuadaan geutanyoe nyoe leubeh ék ikalon lé aneuëk keutimbang daripada peurkataan. Meunyoe geutanyoe ikalon hana taseumayang, adak dum tayue bak aneuëk, aneuëk payah bak iseumayang. Tapi meunyoe seandainya geutanyoe taseumayang, insya Allah aneuëk terdidik akan diikot aturan geutanyoe nyang lagée geutanyoe peubuet, mi dan ayah. Balek teuma keu Rasulullah. Rasulullah ureuëng chik, ureuëng mulia-mulia mi. Padub na keumuliaan neukalon keuleubihan ureuëng chik Nabi. Wa ba'du fa aqulu huwa sayyiduna Muhammad ibn Abdillah ibni Abdil Muttalib wasmuhu Syaibatul Hamdi humidat khisaluhu saniyah. Muhammad itu adalah aneuëk Abdullah. Pakiban posisi Abdullah? Abdullah nyoe mi neupeugah di dalam kitab Madarijus Su'ud. Nyoe keuadaan Abdullah ureuëng chik daripada Nabi geutanyoe. Iza marra naharan insyaqqa minhu rawaihul miski wal ambar. Apabila Abdullah tersebut berjalan di waktu hari, berjalan di waktu siang, seumeubak wangi dibeudôh bak tuboh Abdullah, bée kasturi dan bée ambar. Minyeuk wangi lam donya nyoe nyang paleng meuhai, kasturi dan ambar. Tapi kon dum lam donya nyoe. Meunyoe lam donya nyoe tamita bée lagée bée bak tuboh Abdullah, nyoe gohlom Nabi. Meunyoe lam donya nyoe tamita bée beulagée wangi tuboh Abdullah hana pat cok. Dan apabila geujak bak malam uroe, iza marra lailan, meunyoe geujak lalu Abdullah bak watée malam, maka meucahaya-cahaya ibeudôh nur tuboh Abdullah. Pakon? Ban-bandum nyan peungaroh daripada nur Nabi Muhammad. Nyan yah Nabi keumuliaan geujok lé Allah. Dan yah Nabi hana geupeubuet pasék. Mandum keuturonan-keuturonan yah Nabi, cék Nabi, cik Nabi, hana geupeubuet maksiet. Kareuna geukheun lam baca beujanji nyan, "Hafidhal ilahu karamatan li Muhammadin, aba'ahul amjad shaunan li ismihi. Neujaga oleh Tuhan kebaikan nasab mulia, dari ayah Allah jaganya hingga sampai kakek-kakeknya. Taraku sifaha falam yusibhum aruhu min Adami wa ila abihi wa ummihi. Geujaga, taraku sifaha falam. Hana geupeubuet cik-cik Nabi, yah Nabi hana geupeubuet buet sapré. Buet-buet nyang jipeubuet lé awak-awak likot nyan hana geupeubuet, ata buet maksiet. Ata awak jahiliyah nyan musik, meuzina, mabök-mabök nyan cit ka ata droe awak nyan. Poh-poh gob, peugöt bekeng keunoe, geng keunoe, geng keudeh. Maka jih hana peuhireuen mi. Kana inoe, na geng nyoe, na geng moto, na geng jih. Hana peuhireuen, adak masa jahiliyah kana adak nyan. Tinggai bijéh-bijéh seutôt mantong. Kana ya. Dari jameun kana geng-geng nyan. Nyan cit tipe jahiliyah. Meulho keunoe, meulho keudeh. Namun kakek-kakek Nabi ureuëng mulia bandum hana teujadi bak ureuëng nyoe nyang demikian. Nyang keuneuk kalon, Abdullah nyoe bak watée geujak watée uroe, ibeudôh wangi-wangian. Óh ban geujak bak watée malam, hu cahya neuh, iteubiet dari dua mata gobnyan cahya, peungeuh kota Meukah. Peungeuh. Nyan ayah Nabi Abdullah. Kemudian Abdullah nyan adalah aneuk Abdul Muthalib. Nama Abdul Muthalib Syaibatul Hamdi, Syaibah. Syaibatul Hamdi, pakon geupeunan Syaibah? Rupanya Abdul Muthalib bak watée lahé na ôk siôn, hana le siôn tok. Ôk nyan meucahaya, putéh meucahaya-cahaya nyan ôk nyan. Meunyoe seuandai jih geubuka seurban, nyoe geujak malam bak jalan nyan meuseu, geubuka seurban Abdul Muthalib, nyan sunggoh peungeuh jalan. Nyan Abdul Muthalib. Na ôk siôn watée lahé nyan keuh meucahaya-cahaya lagée lampu. Geutanyoe meunyoe na talap tente bak ulée na cahaya tu. Ha, tanyoe ban na lam-lam bak jaga padi keunoe sigoe keudeh tadi tente. Meunyoe Abdul Muthalib hana payah boh tente. Ôk gobnyan siôn nyan meucahaya. Nyang padub na geujok keuleubihan lé Allah. Sehingga Abdul Muthalib pakon kheun Abdul Muthalib. Rupa jih Abdul Muthalib na paman, paman gobnyan Muthalib. Geumé u Madinah. Geumé u Madinah lé Muthalib, Abdul Muthalib geumé lé paman u Madinah. Watée troh keudeh u Madinah, lalu ki-luki gunong watée geujak malam nyan meucahaya. Meucahaya, hana pakai lampu. Ibeudôh masyarakat Madinah ijak kalon. Ijak kalon masyarakat Madinah, peue peungeuh that hantom ikalon, peue peungeuh that. Watée kalon cit ka ureuëng aneuk cék mantong, nyang ka Abdul Muthalib, peungeuh. Ôk bunoe meucahaya, peungeuh. Peungeuh, jalan ngon gunong peungeuh. Ibeudôh ijak singeuk, itanyong, "Hai teupeue hamba nyan?" Geukheun lé Abdul Muthalib, "Hamba lôn." Makna hamba meunyoe bahasa Arab abdun. Teupeue abdun nyan, abdun lôn, maka ikheun teuk, "Oh ma Abdul Muthalib lagak that. Aduhai hantom peureunah takalon aneuk miet lagée nyoe, keucuali nyang keu nyoe Abdul Muthalib." Geuheulah Abdul Muthalib nama. Meunyoe dasar droe kon Abdul Muthalib, Syaibah. Ya, nyan si Nabi, ayah dari ayah Nabi Abdul Muthalib. Kemudian, ayah dari Abdul Muthalib nyan, ya, Ibni Hasyim wasmuhu Amr bin Abdi Manaf wasmuhul Mughiratul ladzi yuntamal irtiqa'u li 'ulya. Abdul Muthalib nyan aneuk Hasyim. Nyan aneuk Hasyim. Hasyim pakon geuboh nan Hasyim? Meunyoe nama Hasyim kon nyan. Nama Hasyim tersebut adalah Umar. Jadi meunyoe Hasyim syiek Nabi, nan gobnyan Umar. Nyan syiek Nabi Hasyim nyan, watée geujak lam gampông, lewat bak-bak kayée, lewat bak batée, lewat bak binatang, bandum binatang geubri saleuem keu gobnyan. Ikheun lé bak kayée, ikheun lé batée, nyan syiek Nabi nyang beunama Hasyim. Ikheun lé bak kayée, ikheun lé batée. Peue dikheun? Hai, nyan dikheun lé awak bak kayée nyan, batée. Nyan bak watée lewat syiek Nabi nyang beunama Hasyim. Dikheun, "Absyir ya Hasyim, bergembiralah engkau ya Hasyim." Pakon? Itamah lom lé binatang nyan ataupun batée nyan. Ya kan? Jadi, "Absyir ya Hasyim, fa innahu sayadhharu min dhahrika nabiyyun yakunu khatiman nabiyyina wal mursalin." Akan lahé bak rueng gata. Makna rueng peue? Aneuk dan cuco dari Hasyim nyan. Akan lahé bak rueng gata saboh aneuk, nyang aneuk nyan jeuet keu nabi, peunutup segala nabi dan rasul. Ha, khatiman nabiyyi wal mursalin. Soe peugah nyan? Batée mari. Cit kana tanda-tanda nabi nyang geutanyoe akan lahé. Nyan ho nyang geujak? Geujak binéh gunong meurumpok batée ibri saleuem ikheun, "Absyir ya Hasyim, bergembira gata Hasyim, aneuk cuco gata singoh akan na sidroe nabi peunutup akhé zameun." Nyang keu nabi nyang geutanyoe Nabi Muhammad. Ya. Alheuh nyan ureueng-ureueng inong pih mulia-mulia. Ureueng inong, ureueng inong mulia bandum. Nek-nek nabi lah meunyoe geutanyoe kheun. Kon ureueng seudeh-seudeh, kon ureueng sabe-sabe. Awak mulia-mulia dum. Memang ka geutitip lé Allah meunan dari bak Nabi Adam geutitip. Walaupun keuturonan nabi nyang sahih, hana na. Mulia-mulia bandum. Nyoe keuh nyoe geutanyoe, tacok tafaoi inan, tacok seumpuna inan, tacok teuladan inan. Geutanyoe tamita untuk keuluwarga tanyoe. Tanyoe ureueng inong, linto beujroh-jroh. Geutanyoe nyang linto meunan cit, tamita ma aneuk miet beujroh-jroh. Nyang geu, memang ureueng mita le model. Ya kan? Tunkahul mar'atu li arba'ati asya. Ureueng geumita inong kareuna peuet peukara. Li nasabiha, kareuna keuturonan. Wa li jamaliha, kareuna keucantikan. Wa li maliha, kareuna harta. Wa li diniha, kareuna agama. Nyoe seuumu masa teutab lagée nyoe ureueng. Na ureueng nyang mita lagak, ateueh nama beulagak adak janda-janda lhée boh aneuk jih cit. Beulagak. Pakon? Kareuna keuseunangan gobnyan kadang ngon lagak. Hana masalah, ateueh nama galak droe pakon teuma. Tapi nyang Nabi anjurkan kiban teuk bak ujong. Na nyang ladôm geumita beukaya. Kon na inoe takalon bak HP awak meukawen ngon nek-nek dum kaya-kaya na. Ha, nenek semakin ke depan abéh. Tapi beuleueh péng. Pakon? Kareuna harta. Lheueh takeureuja singoh tameukawen na 2 thon ka maté nek, alheuh nyan ka pulang harta. Na nyang kareuna harta. Keumudian na kareuna keuturonan. Ya kan? Aneuk beu ureueng mupo kan? Jadi jih beu aneuk ureueng mupo, beucuco ureueng pungo. Pokok jih keuturonan. Na ureueng mita lagée nyan, na kareuna agama. Namun anjuran Nabi kiban, "Fadhfar biddin." Carilah yang ada agama, taribat yaduk, niscaya makmu meutuwah jaroe gata. Makna taribat yaduk meutanoh jaroe, makna jih meutuwah. Akan tadapat meunyoe tamita nyang na agama, rumah tangga nyang sakinah, mawaddah warahmah. Maka jih nyoe, kana geukheun lam syair, Janganlah terpesona oleh cantik jelita, lihat budi bahasa, itulah yang utama. Cantik rupa dan gaya, itu di waktu muda. Telah datang masa tua, semua hancur binasa. Hanya iman dan budi, itulah yang abadi. Karena budi pekerti membimbing lubuk hati. Jadi bék terpesona geutanyoe dengan kecantikan dan harta. Ma meunyoe meuteumé meunoe, meuteumé agama na, meuteumé kaya, meuteumé lagak, meuteumé cukôp jih dumpeue, nyan cit ka meuteumé syeuruga. Nyan meuteumé syeuruga. Ya, jadi nyoe memang terserah bak geutanyoe. Tapi anjuran Rasulullah, geuyue piléh nyang na agama. Hai, Teungku, ci agama, ban tangieng agama bak KTP, agama Islam, agama. Kon meunan maksud haba bangai. Maksud jih beutaat kepada Allah. Jadi, insya Allah geutanyoe makmu lam rumoh tangga. Adak krek trok hana nyang hana krek trok, tapi na keusabaran. Hana krek trok, tak mita rumoh tangga hana krek trok, hana paco. Ya, sehingga dalam kitab geukheun, bék tapeugah kitab rayeuk, kitab nyang hana. Meunyoe seandai jih kamoe linto, rumpok inong kadang inong bingkeng bacut, mak nari meutajo-tajo bacut, meuteunak-teunak. Nyan han geubri lapor-lapor bak KUA. Pakon? Karena tamita beupah na hana paco. Han geubri lapor, nyan bék peugöt masalah. Pakon? Karena payah tamita ureueng inong nyang beulurus that hana paco. Nyang keu meunan meuhangen-meuhangen bacut. Adak kamoe linto meunan cit meuhangen-meuhangen tangen. Kamoe linto mandum sama. Sehingga ka iteubiet kata-kata ureueng inong lawét nyoe bak status. Lelaki itu sama semuanya. Ya? Memang sama mandum. Ya kan? Sifeuet kamoe leulaki nyoe hana peukat, ci meunan ureueng agam, bakée sangén. Meuheuet geutanyoe ureueng inong, tageureuhem, meunyoe istilah ureueng tuha kheun, meukreh ôn kayée meupeue cicém. Geureuhem awak droe nyoe berarti meuheuet bakso. Geureuhem sigoe teuk nyoe meuheuet méuh simaya. Geureuhem sigoe teuk nyoe meuheuet moto barô. Nyan han teupeue kamoe. Ci meunan geupeugöt ureueng agam, pakon? Karena ureueng agam beurayeuk saba. Bakai-bakai siangén. Meunyoe geupeugöt aloh ureueng agam lagée ureueng droe ureueng inong, sungguh anco rumoh tangga. Bacut-bacut karu lé, pakon hana keusabaran. Na hikmah geupeugöt ureueng agam nyoe bakai-bakai siangén. Begitu juga, ureueng inong memang kadang sifeuet na leubeh kureueng ngon tanyoe ureueng agam. Cit ka meunan geupeugöt lé Allah, na hikmah tersendiri. Hiduplah dalam rumoh tangga lagée anjuran agama. Insya Allah, tateumé rumoh tangga nyang sakinah, mawaddah, warahmah. Boh bék panyang inan. Keudeh, hana deungoe lé, ya? Ya, bunoe ayah Nabi Abdullah. Abdullah nyan aneuk Abdul Muthalib. Abdul Muthalib aneuk Hasyim. Hasyim aneuk Abdul Manaf. Ya kan? Aneuk Hasyim aneuk Abdul Manaf. Abdul Manaf nyoe nan gobnyan Qusay. Ya, nan Abdul Manaf tersebut adalah Qusay. Nyan geukheun Abdul Manaf, rupa jih Abdul Manaf nyoe na geugeular deungon Qamrul Bitahah. Peulita sungai. Memang meucahaya-cahaya watée geujak bak watée malam lagée Abdullah cit, lagée Abdul Muthalib meucahaya-cahaya wajah. Pakon? Karena nur Nabi na lam tuboh ureuëng nyoe. Meucahaya-cahaya wajah. Alheuh nyan Abdul Manaf nyan aneuk Qusay. Ya kan? nan Qusay, wasmuhul Mughirah ibni Qusay, wasmuhu Mujammi'un, summiya bi Qusayyin li taqasifi biladi Qudha'atal Qasiyah, ila an a'adahullahu ta'ala ilal haramil muhtarami fahama hima. Qusay nyoe nan gobnyan adalah Mujammi'. Nyang Qusay nyan, nama Qusay tersebut Mujammi'. Teuma pakon geuboh nan Qusay? Karena teungoh syék gobnyan ka jiôh dari nanggroe droe, sehingga geupuwoe teuma u Meukah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pakon geuboh nan Mujammi'? Wasmuhu Mujammi'. Mujammi' nyoe berarti ureuëng peusaho ureuëng. Geupeusaho teuma, geuduek pakat, geukumpolkan teuma, sehingga meusatu teuma ureuëng Arab bak watée nyan Bani Fihir. Soe nyang peusaho nyan di Meukah? Itulah cit nabi nyang beunama Qusay. Nah, nyan dum keuleubihan. Mulia-mulia bandum. Nyan sampoe troh keudeh cit Nabi Ibni Kilab, nyan Kilab nyan pih ureuëng mulia. Keumudian nan nyan bin Murrah, Murrah nyan pih ureuëng mulia. Bin Ka'ab, Ka'ab nyan pih ureuëng mulia. Ya kan? Bin Lu'ai, bin Fihir, bin Ghalib. Ya kan? Nyan pih ureuëng mulia. Ya kan? Ureuëng mulia bandum. Sehingga troh keudeh aneuëk Mudhar, aneuëk Nidhar, aneuëk Kinanah, aneuëk Khuzaimah, aneuëk Mudrikah, aneuëk Ilyas. Nyan Ilyas nyan cit Nabi Ilyas. Wa sumi'a fi sulbihin Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam dzakarallaha ta'ala wa labba. Na ureuëng deungoe, ideungoe lé masyarakat masa Ilyas. Nabi geutanyoe inoe, lam keuieng Nabi, lam keuieng cit Nabi nyang beunama Ilyas, geuucab, "Labbaik Allah." Nyan ateueh nama ho geujak, ideungoe lé ureuëng, Nabi geuucab, "Labbaik Allah." Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Nyan soe ucab? Nabi nyang mantong deuriyeuk di dalam keuieng cit Nabi nyang beunama Ilyas. Ya, Ilyas tersebut, ya kan? Ilyas tersebut aneuëk Mudhar bin Nizar bin Mu'ad bin Adnan. Ya, bin Adnan. Nyan éh Adnan nyan cit Nabi nyang kuat. Wa Adnanu bila raibin 'inda dzawil ulumin nasabiyyah. Jadi, meunyoe éh cit Nabi Adnan, bila raibin, hana ragu di sisi awak nyang teumé teuntang masalah keuturonan nyoe. Ya, hana ragu, 'inda dzawil ulumin nasabiyyah. Ila dzabihi Ismaila nisbatuhu wa muntama. Hingga troh keudeh bak Nabi Ismail. Ila dzabih, dzabih nyoe nyang keu Nabi Ismail. Troh keudeh keuturonan Nabi. Tapi, óh lheueh Adnan hana kuat lé. Meunyoe bak ileumé seujarah, keuturonan cit Nabi éh Adnan nyan nyang kuat. Watée geuseutôt nyan kuat beutôi peuneugah. Tapi meunyoe di ateueh hana. Bahkan, meunyoe di dalam kitab tauhid, na nyang geupeugah troh keudeh bak Nabi Adam. Meusambong-sambong ju troh bak Nabi Adam. Na geupeugah lam kitab tauhid. Cuman hana kuat. Nyang kuat, seujarah nyang kuat kokoh, geuteumé seujarah nyang kokoh, éh Adnan. Di ateueh nyan hana kuat lé. Nyan cit Nabi. Nyang keu mulia-mulia, maka lagée tapeurunoe tapeugah, ayah Nabi ureuëng mulia, mak Nabi ureuëng mulia, geumeukawen sabe-sabe mulia, lahé lah aneuëk ureuëng nyang paleng muli. Ayah Nabi gét akai, Aminah gét akai, meukawen sabe-sabe gét akai, lahé lah aneuëk ureuëng nyang paleng gét akai. Abdullah ureuëng taát, Aminah ureuëng taát, geumeukawen sabe-sabe taát, lahé lah aneuëk ureuëng nyang cukup taát. Rupanya, butuh keubaikan bak geutanyoe ureuëng tuha, supaya na keuturonan nyang mulia-mulia, nyang gét-gét. Geutanyoe tamulai keubaikan bak geutanyoe ilée. Nyan memang peungaroh ureuëng chik. Walaupun segala sesuatu hakikatnya di tangan Allah, tapi adat itu diikuti. Biasanya huköm adat meunan. Na tadidik droe, insya Allah aneuëk teudidik. Meunyoe droe geutanyoe hana tadidik, aneuëk leubeh brat lom bak geutanyoe didik. Maka didik droe ilée, aneuëk nyan barô sama-sama beutigoe ngon tadidik aneuëk geutanyoe. Ureuëng chik nyang meutuwah, nyang beurbahagia asoe syeuruga banmandum. Maka jaga tanyoe. Woe bak kisah Rasulullah, gét-gét. Mangkeuh bék tapeugah lé geutanyoe laén lé. Tanyoe yah ureuëng biasa, chik ureuëng biasa, chik tu ureuëng biasa. Maka aneuëk meunurot nyan nyoe. Nyan bék tapeugah brok manyai lé. Meunyoe tapeugah yah sigampai, ya, chik hana meutatuoh peugah pih ka. Ya, jadi ayah lam maksiet, chik lam maksiet, chik tu lam maksiet, nek lam maksiet, mak lam maksiet, nek tu lam maksiet. Man kira keudroe ban lahé aneuëk atau cucoe? Kiban taneuk didik. Tapi meunyoe jroh keuturonan geutanyoe jeuet tapeugah, "Hai neuk, bék kapeubuet nyan, yah kah hantom geupeubuet nyan. Neuk, bék kapeubuet nyan, mak hantom geupeubuet meunan, chik hantom geuyue meunan neuk, soe ka seutôt kah, bék peubuet meunan." Mangat tapeugah. Nyang seumayang nyoe. Eh, mak, meunyoe geutanyoe meuseu ayah tadidik aneuëk, eh, umi, mak, gak geuseumayang. Hantom geutinggai seumayang, mak, bék tinggai seumayang. Kupoh teuk meunyoe ka tinggai seumayang. Teungoh 7 thon tadot-dot meunan. Ma meunyoe aneuëk meuseu tayue seumayang, droe hana cara, agak gét lôn peugah bunoe. Watée geutanyong lé guru, "Ma, awak gata na seumayang suboh?" Watée geutanyong peusapat saboh boh. "Hana." "Ma hana beudôh suboh?" "Hana." "Ma, mak hana geupeugoe?" "Hana." "Pakon?" "Mak hana beudôh cit." Iteutôt ureuëng chik lôn. Nyoe keuh nyoe peureulée tapeurbaiki droe geutanyoe, supaya keuturonan geutanyoe jeuet keu aneuëk nyang saleh-salehah, jeuet keu cucoe nyang saleh-salehah. Paleng peunteng mi untuk tadidik bak jalan agama. Boh ka, sambong dari bunoe geumeukawen Abdullah ngon Aminah. ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه. Buka malam nyoe takisah lahé Nabi mantong, jeuet. Jeuet mi? Maka, beubeutôi lagée judul, geutanyoe taperingati kelahiran Rasulullah, takisah kelahiran Nabi, beupokok acara geutanyoe malam nyoe mi. Bak watée Allah keuneuk peulahé tuboh Nabi geutanyoe, lagée tuboh Droeneueh nyang mulia, nyang lagée geutanyoe deungoe-deungoe dalam kisah seujarah, nyang kulét Nabi kuneng mirah, putéh mirah, ata kulét Nabi lam donya putéh mirah. Nyang bahô Nabi reumbang, timang bahô Nabi. Watée geujak timang Nabi, ôk Nabi éh bahô, teuplah teungoh ôk Nabi mi. Macam-macam seujarah Rasulullah nyang mulia-mulia nyang ka geutanyoe deungoe mungken. Nyan watée Allah keuneuk peulahé Nabi nyan, نقله إلى مقره من صدفة آمنة الزهرية، وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى. Geupinah lé Allah. Jadi geupinah lé Allah nur Nabi, diri Nabi nyang dari tuboh ayah Abdullah geupinah bak rahim Aminah. وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفى. Cit geukhusos lé Allah, Aminah nyoe khusos keu mak Nabi. Han geupiléh geutanyoe, han geupiléh ureuëng inong laén, cit memang ka geukhusos lé Allah. Ayah Nabi bernama Abdullah dan ibunda Nabi bernama Aminah. Itu keistimewaan pilihan Allah terhadap Nabi geutanyoe nyoe. Meuseu adak tareuncana, adak meudeh lôn beujeuet keu mak Nabi, ya, reuncana mantong jeuet, tapi hana pat cok. Nyan memang ata keuteukeuti. Ya, wa khassahal qarib, geukhusos lé Allah. Ya kan, qaribul mujib, Allah nyang qaribul mujib. Bi an takuna umman li Mustafa, Aminah nyoe khusos jeuet keu mak Nabi. Hana geujok ureuëng inong laén. Bak watée óh ban ka rhot, Nabi geutanyoe ka rhot dalam rahim ibunda. Mani Abdullah nyang akan jeuet keu Nabi geutanyoe ka rhot dalam rahim Aminah. Wa nudiya fis samawati wal ardi bihamliha li anwarihi dzatiyah. Wa nudiya fis samawati wal ardi, diserukan, geupeugöt peungumuman di langét dan di bumoe. Bihamliha, dengan keuhamilan Aminah, li anwarihi dzatiyah, bagi nur Nabi geutanyoe nyang mulia. Geupeugöt peungumuman, geukheun lé malaikat, lé Allah bak Jibril, "Jibril, peugah sigoe Jibril, nyang bahwa keukasih lôn, Nabi lôn, keukasih lôn, Khatamul Anbiya, akan lahé u donya dan saát nyoe ka na di dalam rahim ibunda." Geuyue peugöt peungumuman lé Allah Subhanahu wa Ta'ala bak saát nyan bak malaikat Jibril alaihissalam. Geuyue peugöt peungumuman. Sehingga bak watée nyan, wa saba kullu sabbin li hububi nasimi saba. Rindulah berita tersebut seluruh alam nyoe bak watée nyan. Jadi rindu alam. Nah, watée lheueh geupeugöt lé malaikat Jibril peungumuman tersebut bak watée nyan, nyang bahwa nur Nabi, diri Nabi Muhammad ka na dalam rahim ibunda, bandum alam nyoe rindu bak watée nyan. Wa saba kullu sabbin li hububi nasimi siba. Watée óh ban ka ideungoe langét ngon bumoe alam nyoe bandum, lat batat kayée batée. Wa kusiyatil ardu ba'di jadbiha minan nabati hulalan sundusiyah. Geupeusubur lé Allah, geupeupakaian lé Allah deungon keusuburan tanoh Meukah. Nyang barokon tanoh Meukah nyan mim ba'di tuli jadbiha, geursang nyang cukup panjang. Ka treb geursang tanoh Meukah, geupeusubur lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kan? Wa kusiyatil ardu ba'da tuli jadbiha minan nabati hulalan sundusiyah. Daripada tumbuhan-tumbuhan dum cukup lagak-lagak. Wa aina'atis simaru wa adna syajaru lil jani jana. Bak-bak kayée nyang jatah imuboh, imuboh. Bak kurma nyang barokon hana imuboh lé, imuboh. Anggur nyang barokon hana ikeubiet boh lé, imuboh. Bak-bak kayée nyang jatah muboh, muboh mandum. Nyang hana jatah han muboh. Ya kan? Jadi nyang jatah teubiet bandum buahnya. Artinya, wa adna syajaru lil jani jana. Meunyoe na ureuëng keuneuk pot boh kayée, itreun keudroe boh kayée. Meuseu geutanyoe teukeudi di Arab na bak mamplam. Jameun nyan tapi, watée neuk pot boh mamplam lé ureuëng, isujud deun mamplam. Jeuet tapot, hana payah ék cong bak. Pakon? Karena seunang akan lahé Rasulullah keunoe lam donya. Ya, wa adna syajaru lil jani jana. Wa nataqat bihamlihi kullu dabbah, kullu dabbatin li Quraisyin bi fisahil alsunil arabiyyah. Wa nataqat bihamlihi, dimeututoe bak watée nyan dibicara binatang-binatang. Kullu dabbatin, tieb-tieb binatang-binatang bak watée nyan bandum marit, bi alsunil arabiyyah, Dengan bahasa Arab yang fasih. Kon bahasa droe. Kaméng watée nyan imarit bahasa Arab, leumo imarit bahasa Arab, kemudian unta imarit bahasa Arab, kuda imarit bahasa Arab, troh binatang-binatang meulata-lata nyan bandum imarit bahasa Arab. Na ureuëng deungoe? Pakon beurani geupeugah seujarah? Na ureuëng deungoe? Kuat seujarah nyan. Memang watée nyan na ipeugah haba malam Nabi rhot dalam kandungan ibundanya dan masa Aminah dalam hamil kepada Nabi geutanyoe. Bandum peugah haba. Ya, wa nataqat bihamlihi kullu dabbatin li Quraisyin bi fisahil alsunil arabiyyah. Wa harratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Takhta-takhta keurajaan, raja-raja nyang peugah droe Tuhan, raja-raja nyang seumah droe takhta nyan, serta patong-patong awak kafé-kafé Quraisy, patong-patong kafé laén, bandum bak watée nyan teusungkur. Teusungkur rubah bandum, teulugom rubah. Teubapo bandum, patong nyang teudong meugom rubah. Takhta nyang di ateueh manyang rhot keudeh u yup, rubah bandum. Pakon? Kareuna ka troh nyang hak teuh. Nabi geutanyoe nyoe kheueh keubeunaran. Wa zahaqal batil, akan hanco keubatilan. Nyan meuisyarah Nabi geutanyoe akan geupeuhanco keubatilan. Keukufuran nyan akan geupeuhanco lé Nabi geutanyoe. Meunan Nabi ka na lam kandongan ibunda malam phon, nyan ka deuh keuleubihan nyan geupeuleumah lé Allah dalam donya nyoe. Wa kharratil asirratu wal asnamu alal wujuhi wal afwah. Wa tabasyarat wuhusyul masyariqi wal magharib wa dawabuhal bariyah. Seunang geumbira bak watée nyan ubena binatang-binatang nyang kleueh. Binatang di glé, binatang di laôt, binatang lam udara, cicém-cicém, bandum geumbira. Wahtasatil awalimu minas sururi ka'sa humayya. Bumoe bak watée nyan Arab jimuntahkan keubeurkahan. Seunang jih, seuhingga meunurot seujarah, watée nyan meunyoe tapula padé ateueh batée, itimoh. Nyan watée Nabi dalam kandongan, dumnan seunang alam. Hai kareuna Allah, teukeudi tapula padé ateueh batée, itimoh udeb lagak. Dumnan geumbira alam akan lahé Nabi geutanyoe nyang akan jadi rahmatan lil alamin. Ha, wahtasatil awalimu minas sururi ka'sa humayyah. Wa busyiratil jinnu bi idlali zamanihi wantahakatil kahanatu wa rahibatir ruhbaniyah. Wa busyiratil jinnu, geukirém beurita keupada jén. Nah, bi idlali zamanihi, deungon ka habéh masa jén. Makna jén nyoe syaitan. Iblih, syaitan, ék u langét sabe. Ék u langét sabe. Nyan di ék u langét ijak deungoe bisikan malaikat. Watée nyan mantong teuhah langét saboh pintoe. Pintoe dari tujoh, tujoh, limong, peuet, lhée, dua, nyang ka geutôb, tinggai saboh teuk. Nyang keu jén mantong ji ék u langét. Lheueh ék u langét, ijak bisik peue nyang ideungoe bisikan malaikat, ijak bisik lam até dukon-dukon. Maka bak watée Nabi dalam kandongan, geutôb pintoe langét. Nyang keu nyan makna, "Wa busyiratil jinnu bi idlali zamanihi." Ka habéh masa dukon-dukon, ka habéh masa jén. Hai teupeulé bisikan malaikat. Nah, bi idlali zamanihi, wantahakatil kahanatu wa rahibatir ruhbaniyah. Dan ka habéh masa kahin-kahin dan peundeta-peundeta. Ka habéh masa. Pakon? Kareuna hana bisik nyang beutôi jén. Wa lahija bi khabarihi kullu khibrin khabirin wa fi hula husnihi tah. Wa lahija bi khabarihi, dan bak watée nyan, ya, dimeututoe deungon berita-berita keulahiran Nabi. Nabi dalam kandongan bak watée nyan, Dibri beurita lé sigala sesuatu bak watée nyan. Kullu khibrin khabirin wa fi hula husnihi ta. Sifeuet-sifeuet Nabi bandum ipeugah. Dan memang nyoe lam kitab-kitab awai ka lheueh geupeugah. Malah binatang-binatang mandum peugah haba, peugah Nabi Muhammad akan lahé, Nabi Muhammad akan lahé, Nabi Muhammad akan lahé. Wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamina wa khairil bariyah. Troh teuka, wa utiyat ummuhu fil manami. Datang keupada mak Nabi dalam teungeut. Faqila laha, ureuëng kheun nyan antara teungeut ngon jaga Aminah. Troh ureuëng, soe troh? Nabi-nabi awai. Nabi-nabi awai malaikat. Geujak peugah, peue geujak peugah? Innaki qad hamalti bi sayyidil alamina wa khairil bariyah. Engkau Aminah sedang hamil dengan orang yang mulia, khairil bariyah, sebaik-baik manusia. Wa sammihi idza wada'tihi. Namai olehmu apabila engkau telah melahirkan Muhammadan, Muhammad. Boh nan aneuëk Aminah singoh Muhammad. Nyan soe peugah? Nabi-nabi nyang jak bak Aminah lam masa Aminah hamil keupada Nabi nyang geutanyoe. Na lam peugah lam kitab laén, sikureueng droe geujak Nabi. Lam kitab nyan geupeugah peuet buleuen. Masa neuhamil Aminah bayi lam kandong, sikureueng nabi troh teuka neujak kunjong. Nibak buleuen phon troh neutreun jak Nabi Adam ubak Aminah, neuteuka jak meukhabaran, óh watée lahé Aminah aneuëk lam badan. Bék nama laén Muhammad gata seubut nan. Kareuna aneuëk nyoe sibagoe peumimpin alam, keunan ditundok ubena Arab ngon Ajam. Buleuen keudua troh datang Nabi Idris. Jadi mandum jak bak Nabi, mak Nabi geutanyoe untuk jak bri thée. Dan serta geujak hibur, serta geuyue boh nan Muhammad. Jadi mandum meunan peuneugah, "Wa sammihi idza wada'tihi Muhammadan, li'annahu satuhmadu uqbah." Boh nan aneuëk singoh watée lahé Muhammad, kareuna aneuëk gata nyoe satuhmadu, akan teupuji, dipujoe singoh ban sigom alam. Donya akhirat akan dipujoe Nabi Muhammad. Makanya mulia that Nabi geutanyoe mi. Mulia Nabi geutanyoe. Ka Aminah neuhamil sibuleuen, 2 buleuen, 3 buleuen. Rupanya mi, dalam hamil Aminah nyoe, watée 2 buleuen geujok musibah lé Allah. Walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah. Bak watée umur kandongan Aminah na 2 buleuen, meunurot peundapat nyang masyhur nyang kuat. Tuwuffiya bil Madinatil Munawwarati abuhu Abdullah. Geupeuwafeuet lé Allah ayahanda Nabi Abdullah. Wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Adiyyin minat Taifatin Najjariyah. Ayah Nabi bak watée nyan lewat u Madinah. Geujak u nanggroe Syam, geujak meuniaga. Kareuna u nanggroe Syam biasa ureuëng Meukah jak meuniaga rayeuk-rayeuk. Watée geuwoe, geupiôh di Madinah, sakét, lam seujarah sibuleuen sakét. Sibuleuen sakét Abdullah. Wafeuet dalam sakét nyang cukup bratnya. Geujaga lé ureuëng Madinah. Seumasoe di Madinah, saudara mak geuh, ureuëng inong Abdul Muthalib, saboh ureuëng Madinah. Abdul Muthalib le ureuëng inong. Nyang keu salah saboh di Madinah. Keubeutulan mak Abdullah, mak ayah Nabi, nyang keu nèk Nabi di Madinah, dasar. Ha, kan? Jadi Bani Adi bin Najjar, nyan keuturonan mak Nabi. Ya, kan? Keuturonan ayah daripada ayah Nabi. Oh, bukon, mak daripada ayah Nabi, nyang ureueng Madinah. Sakét. Ya, sakét. Sehingga lam sakét nyan, geujok ujian lé Allah keupada Siti Aminah. Hai Mi, geutanyoe umu 2 buleuen aneuk lam kandongan linto ka meuninggai, pakriban susah, pakriban seudeh. Tapi Aminah teutap teuga. Lagèe lagu nyang teungku geutanyoe baca bunoe. Jadi jasa poma nyoe memang han ék tabalah geutanyoe. Maka jih Nabi, bak watèe sidroe sahabat geutanyong bak Nabi, "Soe phôn lôn peumulia?" "Ibumu." Kemudian ibumu, kemudian ibumu, kemudian baru bapakmu. Tiga kali geuulang-ulang, "Ibumu, ibumu, ibumu, baru bapakmu." Rupa jih brat jasa ureueng chik nyoe, ureueng chik lôn. Teuh, leubeh-leubeh mak geutanyoe. Maka ingat geutanyoe keu ureueng chik bacut. Ingat keu ureueng chik. Takzim keu ureueng chik geutanyoe bacut. Kareuna doa ureueng chik nyoe geuteurimong lé Allah. Meunyoe geumeudoa brok keu geutanyoe, geuteurimong lé Allah. Ya, ridallah fi ridal walidain, sukhtillah fi sukhtil walidain. Ridha Allah pada keridhaan orang tua dan murka Allah pada kemurkaan orang tua. Sehingga Nabi pernah geukheun lam saboh hadis, lam kitab Tanbihul Ghafilin, bak meunyangkot dua ibu bapa. Peue idéh geupeugah? Heundak geupeubuet taát ureueng teumeureuka ngon ureueng chik, han tamong syeuruga. Tanyoe meunyoe teumeureuka ngon ureueng chik, até ureueng chik hana ridha keu geutanyoe, peubuet taát beu, han tamong syeuruga. Dan geukheun seubalek, heundak jipeubuet maksiet lé ureueng nyang seunang ureueng chik. Meunyoe geutanyoe taát keu ureueng chik, beurbakti keu ureueng chik, adak ék salah, teutab han tamong neuraka. Nyan dum keubeurkahan ureueng chik geutanyoe, doa ureueng chik. Pakon jasa ureueng chik nyoe brat. Brat that jasa ureueng chik. Nyang keu lagèe geutanyoe tajok beuet aneuk. Nyan jok beuet aneuk. Memang aneuk tajok beuet jipike lam dayah, berarti mak hana weueh keu geutanyoe. Padahai kon meunan. Leubeh brat, brat mak bak pisah ngon aneuk keutimbang aneuk pisah ngon mak. Nyoe kamoe jak beuet jameun, nyoe kamoe jak beuet jameun. Watèe geujok beuet lagèe-lagèe, meunyoe ureueng hana galak. Lagèe-lagèe geupeugah, ureueng chik hana galak keu lôn, ureueng chik hana sayang keu lôn. Ya kan? Sehingga gobnyan geujok lôn lam dayah. Dalam dayah mondok. Jadi meurasa geutanyoe teubuang, padahai kon meunan. Leubeh brat até ureueng chik pisah ngon aneuk. Tapi deumi aneuk beujeuet keu buet, maka geupeuduek lam dayah. Pakon? Peungorbanan ureueng chik bèk sia-sia. Peungorbanan beujeuet keu balasan uroe akhirat nyang gèt. Memang geutanyoe mi, watèe geujok aneuk nyan amanah, aneuk nyan bukan untuk semata-mata tameuseunang-seunang, tapi nyan amanah. Kadai deh kheun, "Al-malu wal banuna zinatul hayatid dunya." Bermula harta dan aneuk zinatul hayatud dunya. Nyan memang hiasan donya. Ngon na aneuk geutanyoe seunang, ngon na harta geutanyoe seunang. Tapi ujong-ujong jih, geutanyoe keuneuk jok ujian lé Allah. "Wal baqiyatus shalihatu khairun 'inda rabbika wa khairun amala." Yang kekal hanyalah amal kebaikan. Shalihat. Harta nyan tapeugöt beujeuet keu amal nyang saleh. Begitu juga, aneuk nyan tapeujeuet beujeuet keu amal nyang saleh geutanyoe. Aneuk tapeugöt beujalan mendekatkan diri kepada Allah. Harta tajadikan beujeuet keu jalan mendekatkan diri kepada Allah. Beumeunan ureueng chik dalam kehidupan geutanyoe. Jadi Aminah bak watèe 2 buleuen hamil, meuninggai linto geuh. Seudeh, cukôp seudeh. Tapi geuhibur lé Allah dengan geukirém nabi-nabi untuk geujak hibur. 2 buleuen, 3 buleuen, sidroe geuh nyan. Abdul Muthalib laloe bak Ka'bah. Sabab Abdul Muthalib ureuëng peutimang Ka'bah. Gadôh bak Ka'bah. Keumudian 5 buleuen, 6 buleuen, 7 buleuen, tapi hana lagée geutanyoe mi. Hana hawa nyoe, hana hawa jih, hana mual-mual, hana muntah-muntah. Geutanyoe ban-ban iduek bijéh ka ap ut lagoe nyoe, ut lagoe jih. Tapike peue, tateuôt aneuëk salak rupa jih hamil. Ya, aneuk nyan lé geutanyoe meuken uroe meuken brat. Meuken buleuen meuken brat, meuken buleuen meuken brat. Rayeuk-rayeuk ju, rayeuk-rayeuk ladôm aneuëk cit na peuet kinoe teucreng. Brat. Ureuëng agam nyoe khem-khem mantong. Han patéh brat, neucok tah saboh, neugok batée. Siuroe neutamah bacut, siuroe neutamah bacut. Sehingga bék le, 9 buleuen beumeutamah ukoran padé meulimong kilo. Pakon? Karena tatamah ngon adoe-adoe nyan dum mandum na kilo meunyoe aneuëk nyang rayeuk meuseu tapeugah. Ya, aneuëk nyan neugok. 4 kilo jih. Neupeuduek bak pruet, neugok 9 buleuen, siap maté. Tapi keuheundak Allah teutap lagée nyan, ureuëng inong teuga. Memang meunan, karena ka jatah geutanyoe teukeudi Allah, geutanyoe pun hana bleue. Ya kan? Sehingga ureuëng óh lheueh meulahirkan aneuëk keuh, nyoe ayo meuaneuëk lé. Tapi singoh na lom. Pakon cit ka meunan? Geupeutuwoe lé Allah, geupeurindu teuma keu linto, geupeurindu keu adék bayi laén lom, sehingga na lé aneuëk lom geutanyoe. Cit ka meunan mi. Allah geutuoh atô bandum nyan. Allah Hakim, makna Hakim bijaksana. Watée geupeuduek lé Allah sesuatu, geuhuköm sesuatu, paih bak neuduek droe. Keumudian ureuëng chik lôn, "Walamma tamma min hamlihi 'alar rajihi tis'atu asyhurin qamariyah, wa ana lizzamani an yanjaliya 'anhu sada." Bak watée Nabi geutanyoe umu ka na 9 buleuen, nyan hamil Aminah ka na 9 buleuen. Bak watée nyan, ka troh watée Nabi geutanyoe untuk meulahirkan. Ka troh watée Aminah meulahirkan. Ka troh watée Nabi geutanyoe untuk keuluar keunoe u donya. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam fi niswatin minal hadiratil qudsiyah. Geukirém lé Allah teuka bak Aminah dua droe ureuëng inong nyang mulia, Asiah dan Maryam. Asiah nyoe adalah ureuëng udeb bak masa Fir'aun, bahkan istri Fir'aun, tapi Fir'aun hantom disentuh Asiah. Dan troh sidroe teuk Maryam. Maryam nyoe ibunda Nabi Isa alaihissalam, perempuan ahsanat farjaha, nyang geujaga keumaluan. Hantom peureunah diseuntuh lé sidroe ureuëng agam phon Maryam nyoe, seuhingga na aneuëk Nabi Isa meunurot keuheundak Allah tanpa geumeukawen, tanpa diseuntuh lé sidroe ureuëng agam phon. Nyan adalah karunia Allah. Nyan ureuëng inong mulia nyan nyang teutab dalam Islam. Nyan ureuëng inong nyan, ata Asiah mi hana kafé. Memang Asiah lam jaroe Fir'aun. Asiah geumeukawen ngon Fir'aun, tapi Fir'aun hantom jiseuntuh Asiah. Bak saboh peundapat geupeurupa Iblih. Bak watée neuwoe bak Asiah, geupeurupa jén saboh lagée Asiah. Nyang keuh jiéh Fir'aun ngon jén. Nyang ngon jén nyan jiéh. Na nyang bak saboh ceurita meunan, na nyang ceurita laén. Nyang pokok jih Asiah geujaga lé Allah. Dudoe jiteupeue lé Fir'aun, Asiah dimeuiman keu Allah, hana jikheun Tuhan keu Fir'aun. Maka jicok Asiah, jisaleb, dudoe jilhom batée raya u ateueh. Ya, jilhom batée raya u ateueh. Maka Asiah nyan singoh di dalam syeuruga akan jeuet keu peurumoh Nabi geutanyoe, meunan teukeudi Allah meunurot dalam kitab seujarah. Jadi, mi dan ayah, dua droe ureuëng mulia nyoe geujak bak mak Nabi geutanyoe. Kon nyan kon. Hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryamu fi niswatin minal hadiratil qudsiyah, dalam rombongan ureueng inong bidadari syeuruga. Ya. Fa akhadhahal makhadu fawaladat sallallahu alaihi wasallam nuran yatala'la'u sana. Lahé lah Nabi geutanyoe bak watée nyan. Óh ban lahé Nabi geutanyoe, nuran yatala'la'u sana, peunoh cahya. Meusigoe ngon lahé Nabi, iteubiet cahya. Nyang cahya nyan meunurot seujarah troh keudeh u nanggroe Syam. Troh nanggroe Syam. Peungeuh bansaboh Mekah, peungeuh bansaboh Jazirah Arab nyan deungon cahya nyang meusigoe deungon keuluar Nabi geutanyoe. Bahkan Aminah seundiri teukagum-kagum, dum nan peungeuh cahya bak watée geumeulahé keu aneuëk geuh. Ya, keulebihan. Kon na bunoe lam seulaweuet. Anta nurullahi fajran. Ma, hai piké awak droeneuh yue teupangku ureueng inong. Ambe bèk ureueng inong, hana ureueng agam ah. Ya kan? Ha, jadi meunoe memang suara ureueng inong bukan aurat. Tapi fitnah rot suara ureueng inong brat. Nyang ladôm, na ureueng ladôm ka lheueh meukawen, bèk inong beujeuet keu inong lôn lom. Pakon? Peungaroh suara ureueng inong. Nyan, kan? Jih, cahya teubiet bak tuboh Nabi geutanyoe, jadi muble-ble teubiet cahya. Sehingga lam seulaweuet keunan, "Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksiru wa ghani, anta misbahus suduri." Engkau Muhammad bagaikan bulan. Engkau Muhammad bagaikan matahari. Malah inan geukheun anta syamsun. Engkau Muhammad matahari. Engkau Muhammad bulan. Engkau Muhammad cahaya di atas segala cahaya. Nur ala nurin. Jadi nurun fauqa nur, cahaya di atas segala cahaya. Nyoe memang ata nyang geujok keulebihan lé Allah bak Nabi geutanyoe, Nabi nyang mulia. Kemudian, "Wa muhayyan kasyamsi minka mudhi'un asfarat anhu lailatun gharra." Wa muhayyan kasyamsi. Wajah Nabi geutanyoe bak watée lahé bagaikan mata uroe. Mudhi'un, meucahaya-cahaya. Asfarat anhu lailatun gharra, nyang diplah cahaya malam nyang cukup peungeuh. Lagée-lagée teungoh malam nyang geulap nyan, ipeutrang nyan ngon Nabi geutanyoe meucahaya. Wa muhayyan kasyamsi minka mudhi'un, asfarat anhu lailatun gharra. Lailatul maulidil ladzi kana lid-dini sururun biyaumihi wazdiha. Maulidul ladzi, nyang keulahiran nyan adalah keulahiran nyang bagi agama nyoe meurupakan adalah keubahagiaan nyang cukup hayeue. Maulidul ladzi kana lid-dini, bagi agama, keuneuk peugah bagi ahli agama geutanyoe. Malam keulahiran Nabi nyan, nyan meurupakan adalah malam keuseunangan. Wazdiha, malam nyang beurmeugah-meugahan. Sehingga geutanyoe uroe nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, macam tapeulaku, takhanduri, tayue meuseulaweuet ureuëng, ban-bandum kareuna seunang. Nyoe keuh nyoe kheun. Lailatul maulidil ladzi kana lid-dini sururun biyaumihi wazdiha. Yauma nalat biwad'ihi ibnatu Wahbin min fakharin ma lam tanalhun nisa. Uroe nyan geujok keu Siti Aminah binti Wahab. Nyang hana geujok keu ureuëng inong, ureuëng inong laén. Peulahé Nabi Muhammad nyoe hana bak ureuëng inong laén, nyan keumeugahan nyang luar biasa. Ma lam tanalhun nisa. Apa keumuliaan nyang han pernah jiteumé lé ureuëng inong laén? Ya kan? Wa atat qaumaha bi afdala mimma hamalat qablu Maryamul Azra. Dan geujok lé Aminah geupeulahé sidroe aneuëk. Nyang aneuëk nyan leubeh mulia, leubeh afdal daripada nyang geupeulahé lé Siti Maryam bunoe. Nabi Isa lahé bak Siti Maryam. Bahkan Nabi Isa nyoe adalah hana ayah. Hana ayah. Berarti meunyoe tapike lé geutanyoe kon mulia that geupeulahé Nabi Isa lé Allah. Tapi leubeh mulia Nabi Muhammad. Leubeh mulia Nabi Muhammad. Bak watée lahé Nabi Isa geupeugah lam kitab Madarijus Su'ud, nyang peugah nyan Nabi, na ata ayat-ayat viral nyang ikheun lé awak Nigeria, awak itam-itam nyan. Ya kan? Jadi na ayat nyan, ayat teuntang Siti Maryam. Nyan ayat nyan. Untuk Nabi Isa nyoe geupeugah Nabi, Allah peugah lam Al-Quran. Tapi Muhammad, Nabi geutanyoe, kekasih Allah, kecintaan Allah, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bak watée lahé Nabi geusujud. Jadi Nabi Isa, ya kan? Nyan untuk keuhambaan geupeugah lé Allah, Nabi Muhammad droe peubeuntuk droe geusujud watée lahé dalam saboh seujarah. Meugom jaroe bak tanoh, ulée meuteungoh watée dalam keuadaan berbentuk sujud. Dalam keuadaan berbentuk sujud. Nyan bak watée lahé Nabi, droe Nabi geupeuhamba droe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi keuhambaan Nabi geutanyoe memang geupeugah keudroe ngon tuboh droe nyang mulia. Jadi untuk nyang bahwa tundok keupada Allah. Jadi hantom peureunah jiteumé keumuliaan nyoe lé ureuëng inong-ureuëng inong laén. Nabi geutanyoe khusos geupeulahé lé Aminah, geujok saboh keumuliaan lé Allah keupada ibunda Nabi geutanyoe teucinta, itulah Aminah. Hantom peureunah. Maulidun kana minhu fi tali'il kufri wabalun alaihim wa waba. Keulahiran Nabi geutanyoe bak malam 12 Rabiul Awal nyan, nyan meunurot peundapat kafé, dalam pikeran kafé, wabalun wa waba. Nyan adalah peunyakét. Awaknyan dianggap meunan. Maka jih awak Yahudi kon meunan peugah, kon Muhammad nyan. Ineuk po. Bak watée Nabi teungoh cék-cék geumik lé Abdul Muthalib untuk jak meuniaga, na peundeta sidroe Rahib Buhaira geuyue puwoe ju teumakot ipoh. Peundeta nyan geuteupeue nyan Nabi akhé zameun. Masa nyan Nabi cék mantong, seuhingga geukheun, "Meunyoe lôn mantong udeb bak watée nyan, lôn meuiman dan lôn jaga Muhammad." Tapi gobnyan watée Nabi geuangkat rasul hana lé. Meunan geupeugét droe geuh nyan, "Meunyoe lôn mantong udeb watée Nabi Muhammad jeuet keu rasul, lôn akan lôn bantu deungon kokoh." Tapi watée nyan keuheundak Allah, hana lé Rahib Buhaira nyan. Ipoh, nyan keuh bak iktikeuet kafé, wabalun alaihim wa waba, nyan peunyakét. Rupa jih kareuna awaknyan diiktikeuet meunan, peugangan meunan, beutôi-beutôi geujok peunyakét lé Allah keu awaknyan. Ya, wa tawalat busyral hawatifi an qad wulidal Mustafa wa haqqal hana. Wa tawalat hawatif. Beriring-iringlah troh beurita-beurita. Na nyang dari jén, na nyang dari malaikat, na nyang nabi-nabi awai duek geupeugah bak ureuëng-ureuëng teuleubeh beurita-beurita teuntang akan lahé Nabi geutanyoe nyoe. Keumuliaan Nabi geutanyoe nyoe memang ka awai geupeugah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, wa baraza sallallahu alaihi wasallam wadi'a yadaihi 'alal ardi rafi'an ra'sahu ila sama'il 'aliyah. Bak watée lahé Nabi geutanyoe, jaroe meugom bak bumoe. Ulée meutangah watée. Keupeue nyan? Mumiyan bidzalika ar-raf'u ila sudadihi wa ula. Mengisyarah dengan demikian, mulia Nabi, tinggi Nabi geutanyoe. Nyan mengisyarah keunan. Alheuh nyan wa musyiran ila raf'ati qadrihi ala sairil bariyah. Juga mengisyarah mulia Nabi geutanyoe di ateueh keutinggalan manusia. Maka Nabi geutanyoe geukheun khairil bariyah. Le kisah-kisah Nabi mi, han treb watée meunyoe tabaca, troh anturoe mantong panyang seujarah Rasulullah nyan bak masa keulahiran Rasulullah nyan. Maka geutanyoe mi, ka taakui Nabi Muhammad nyan Rasulullah geukirém keu geutanyoe. Watée geukheun geutanyoe beurimang keu Nabi, tapatéh Nabi nyan utosan Allah, tapatéh syariat nyang geumé lé Nabi, seureuta patuh, tapeubuet, taikuti. Nyang geupeuhaleue, tapeuhaleue lé geutanyoe. Nyang geupeuhareuem, beutapeuhareuem lé geutanyoe. Nyang geupeurintah, beutapeubuet. Nyang geularang, beutapeujiôh. Meunyoe nyang wajéb, hanjeuet han peubuet. Meunyoe nyang sunat, nyoe ék tapeubuet, tapeubuet. Han ék tapeubuet, hana dosa. Meunyoe larangan, nyang hareuem meuseuti peujiôh. Meunyoe nyang meukruh, oh ka han ék tapeujiôh, hana dosa, leubeh gét tapeujiôh. Peumeunan geutanyoe dalam keuhidupan, beutakwa geutanyoe. Maka nyoe kheueh geuakui lé Allah lam ayat. Ata geutanyoe baca phon bunoe, "Laqad mannallahu 'alal mu'minina idz ba'atsa fihim." Sungguh, sungguh, geutaukid. Mannallah, ka geujok nikmat lé Allah, 'alal mu'minin, di ateueh ureuëng beriman, "Idz ba'atsa fihim rasulam min anfusihim," bak watée geukirém sidroe utosan daripada kalangan mereka sendiri. "Yatlu 'alaihim ayatihi," geubaca keupada geutanyoe ayat-ayat Allah. "Wa yuzakkihim," geupeusuci geutanyoe daripada keukufuran, keumusyrikan. "Wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah," geupeurunoe keupada geutanyoe, geuajari kitab Al-Qur'an dan Sunnah. Hikmah nyan makna jih sunnah. Nyang mana sebelumnya, "Wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin." Walaupun sebelum geupeutreun Nabi, geutanyoe dalam keusesatan nyang nyata. Makna jih, manusia bak watée nyan dalam keusesatan nyang nyata. Lahé Nabi, geubuka pintoe iéleumé, geusuleueng iéleumé keupada geutanyoe, tateupeue haleue hareuem, tateupeue dosa ngon maksiet, seuhingga tapeujiôh ata nyan, supaya teurang geutanyoe. Pakon mi? Meuhana iéleumé geutanyoe, meuhana taát geutanyoe, hana tapeubuet ibadat, tanyoe akan digiduek lé dua boh teuntra até. Até geutanyoe nyoe na lhée boh sifeuet. Nyang peurtama, bak até geutanyoe na sifeuet syahwat. Nyang keudua, bak até geutanyoe na sifeuet ghadab, amarah. Nyang keulhée, bak até geutanyoe na akal dan na iéleumé. Syahwat nyan sifat babi, ghadab nyan sifat anjing, taát nyan, keubaikan nyan, akal nyan sifat malaikat. Maka akal geutanyoe nyoe meuseuti tabimbéng deungon ilmu peungeutahuan agama. Akal geutanyoe nyoe meuseuti tabimbéng deungon keubaikan-keubaikan, deungon keutaatan-keutaatan geutanyoe keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Supaya peue? Syahwat geutanyoe, ghadab geutanyoe netral. Ibeudôh akal watée, ibeudôh iéleumé watée, ék digiduek syahwat bunoe, dipeubeutôi syahwat. Hana syahwat sagai tanyoe hana jeuet cit. Syahwat geutanyoe beukuat, tapi beubeutôi. Sabab syahwat nyan tukang peubangkét geutanyoe taát. Syahwat nyan tukang peubangkét geutanyoe ék taseumayang, ék tapuasa, nyan keuh syahwat. Meuteupeuduek bak keubaikan. Atawa watée kheun syahwat kon teuingat keu inong tok. Pernah geupeugah, ureuëng agam le akal, miet syahwat. Ureueng inong geupeugah teuga syahwat, le akal. Nyang meunan kan? Ya, ureueng inong leubeh le geupeuduek syahwat, saboh akal. Ureueng agam le geupeuduek akal, saboh syahwat, sikureueng akal, saboh syahwat. Ureueng inong sikureueng syahwat, saboh akal. Teuma toh sikureueng syahwat, kon beurati eunteuk meunoe. Meunyoe teuingat geutanyoe keu masalah, hai syahwat nyan teuingat keu masalah, hai linto dara barô, kon. Meunyoe tapike keunan, teukeudi sidroe ureueng inong meuninggai linto, ureueng inong meukawen laén payah, kan? Tapi meunyoe linto meuninggai inong, singoh ngat mita laén. Meujak tawoe keunan ka keu ureueng agam syahwat. Kon nyan toh. Galak keu makanan, galak keu pakaian, galak keu nyoe, galak keu deh, meunoe meudeh, nyan keuh nyoe kheun syahwat. Maka jih watée ureueng inong geupeugah teuga syahwat, nyoe cuntoh. Nyoe cuntoh. Sehingga geutanyoe ureueng inong, meunyoe na ureueng meukawen keuluwarga tujoh droe, tujoh boh bajée payah cok. Ya, aneuk nyan bajée. Nyoe tatok bajée nyoe, bajée mirah, mirah bajée ijo, teulop ijo, ibi-ibi ijo. Ureueng agam hana, saboh bajée geuintat linto ngon nyan, geujak bak ureueng maté nyan, geujak bak keudè nyan, geujak u pasar Aceh nyan, dumpeue ngon nyan, saboh nyan, jeuet dumpeue. Nyan keuh nyoe. Aneuk nyan di balek nyan ureueng agam panyang geupeuduek akal lé Allah Subhanahu wa Taala. Bunoe peureulée peugah. Meunyoe seandainya geutanyoe hana iéleumé, hana taát, digiduek lé syahwat. Aneuk nyan sifeuet azab, sifeuet anjing, amarah. Asée goh meunan. Ban bak masalah makanan, groh beungéh. Jadi hanjeuet toe asée laén. Pakon? Nyan keuh nyan amarah keuh. Nyan sifeuet amarah nyan lagée geutanyoe mupaki bak hareuta bacut adék ngon abang ka lé mupaki. Saboh yah, saboh mak ka mupaki geutanyoe bak hareuta bacut. Nyan keuh nyan ghadab. Pajan masa ék takeundalikan ghadab nyan, amarah nyan? Pajan masa ék takeumbalikan syahwat takeundalikan lé geutanyoe? Bak watée akal geutanyoe diseurtai ilmu dan keutaatan. Meunyoe taát geutanyoe, meunyoe iéleumé na bak geutanyoe, insya Allah ék tabimbéng gata nyan. Nyoe keuh nyoe supaya bék teufitnah geutanyoe, geukirém Nabi untuk jak peuteupat ata nyoe, supaya geutanyoe taát dan berilmu peungeutahuan. Yeh, geudeh. Nyoe keuh nyoe kheun, "Laqad mannallah." Sungguh-sungguh ka geujok nikmat lé Allah nyang cukup rayeuk. Makna manna nyan nikmatun azimatun, nikmat nyang luar biasa. Nyang han ék taboh yum nikmat nyan. Pakon? Kareuna ngon Nabi geutanyoe teupeutunyok geutanyoe, ngon Nabi geutanyoe geubimbéng geutanyoe keupada jalan nyang beunar, geupeujiôh geutanyoe daripada jalan keusesatan. Nyoe keuh nyoe. Maka umi lôn, watée geuyue seumayang, taseumayang. Watée geuyue puasa, tapuasa. Watée geuyue boh zakeuet, taboh zakeuet. Maka Nabi neukheun, "Man taraka shalata muta'ammidan faqad kafara jiharan." Orang yang geutinggalkan salat secara sengaja, faqad kafara jiharan, maka sungguh kufur secara terang-terangan. Makna jih meunoe, hana beda geutanyoe ngon kafé meulaingkan bak seumayang. Meunan cit ngon binatang. Hana beda geutanyoe ngon binatang meulaingkan bak taát nyan, taseumayang, tapuasa. Meunyoe keu pajoh makanan nyan syahwat geukheun. Tanyoe na tapajoh makanan leumo na, tanyoe na aneuk leumo na, tanyoe na inong leumo na inong. Iladôm tanyoe agam pih lagée inong leumo cit. Ya, saboh-boh sapa, taho Jauh Medan pih nyan. Maka lagée leumo kan. Ya, teuma leumo hana hukôm, geutanyoe hukôm. Maka jih tatinggalkan sembahyang secara terang-terangan geutanyoe, nyan seolah-olah tapeuleumah geutanyoe droe kafé. Memang tanyoe ureuëng Islam, tapi meunyoe takalon sifeuet-sifeuet kafé, hai hana seumayang. Meunyoe keu masalah mita péng, kafé mita péng, seumayang hana, taat keu Allah hana. Tanyoe beutaat keu Allah, umat Nabi Muhammad. Dan seumayang tersebut baik bagi geutanyoe. Dalam saboh hadis geupeugét perumpamaan lé Rasulullah. Perumpamaan salat lima waktu itu bagaikan seorang yang ada sungai di depan rumah. Geutanyoe na krueng ikeue rumoh, na palang manoe, teumpat manoe, na krueng. Lalu tamanoe siuroe limong goe. Watée tamanoe nyan beubeutôi-beutôi limong goe tamanoe, suboh tamanoe, leuhô tamanoe, asar tamanoe, mugreb tamanoe, isya tamanoe. Meunan kheueh tieb uroe limong goe tamanoe geutanyoe. Tauet kalang-kalang watée tamanoe, ék na tinggai kalang? Han, abéh. Nyoe keuh nyoe perumpamaan salat. Tieb uroe taseumayang geutanyoe limong boh watée, dosa-dosa nyan geupeuamphon lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Óh ban lé geutanyoe taseumayang suboh, nyan dosa dari Isya. Dari lheueh seumayang Isya, meunyoe na dosa-dosa chèe, watée tamuwudu taseumayang suboh, geupeuamphon dosa-dosa likot nyan. Alheuh nyan ka lheueh suboh, leuhô keudeh. Dari suboh poh 7, poh 5 tapeugah lé geutanyoe, sampoe leuhô poh 1. Nyan meunyoe na dosa-dosa tapeubuet, dosa chèe tapi, kon dosa rayeuk. Ngon taseumayang leuhô, geupeuamphon dosa nyan lé Allah Ta'ala. Lheueh leuhô kadang na tapeubuet dosa, ngon taseumayang asar, geupeuamphon lé Allah. Lheueh asar kadang na tapeubuet dosa, ngon taseumayang mugreb, geupeuamphon lé Allah. Lheueh mugreb kadang bak jieb-jieb kupi siat na roh tamarit salah dosa, dosa chèe, taseumayang Isya, geupeuamphon lé Allah. Apalagi taseumayang nyan beurjamaah, leubeh-leubeh lom geujok keuleubihan lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nyan taseumayang. Meuhan tatem seumayang dumnan keuleubihan salat. Bèk takalon keu pahala ilèe. Dum geupeuamphon dosa ngon taseumayang, adak jeuet bèk piôh-piôh seumayang. Nyan meunyoe tapikir deungon akal. Cuman lagèe geutanyoe peugah bunoe, tanyoe kon ileumèe watèe, kon akal watèe, syahwat dan ghadab watèe. Maka jih bak watèe geutanyoe diazan, kareuna syahwat nyang jiduek tanyoe. Akal ka jihadam syahwat, maka bak watèe tadeungoe azan, peuseutôt syahwat, dikeue lé ngon, jak taduek bak jambo leumo. Duek bak jambo leumo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Brai keu leumo, amphon tangieng ka seumayang. Maknanya hana tadukung. Hana seumayang. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Na kameng nan waneuk bèk tu, amphon tangieng ka seumayang. Hana tatupeue geutanyoe. Nyan keuh peuturot syahwat. Duek idéh hana muphom. Ikeue lé ngon, jak bu tajak u saré, ya. Ya, beungoh jak malam woe seumayang han tapeue tan, beuet tan, peuseutôt syahwat. Maka jih geutanyoe tinggailah akal, talo akal, sehingga geutanyoe gadoh dalam tapeuseutôt syahwat. Pakon? Ka imeu'en syahwat watèe. Ureueng meunyoe syahwat nyang jiduek gobnyan, maka binasa. Adakala ibeudôh ata bunoe. Ya kan? Beudôh ata. Na ureueng kadang dengki geutanyoe, tanyoe peugöt dengki geuh nyan beudôh ata. Geutanyoe selalu berbicara kemanusiaan. Ya? Selalu geutanyoe berbicara kemanusiaan. Sebenarnya apa kemanusiaan itu? Nyan hanjeuet meunan, nyan menentang dengan pri kemanusiaan. Apa kemanusiaan itu? Na ureueng tanyong bak Ahnaf bin Qais, "Mal insaniyah, apa kemanusiaan itu?" Sebenarnya kemanusiaan itu geukheun lé geuhnyan, "At-tawadhu'u fid daulah." Nyang geukheun deungon kemanusiaan selalu tawadhu dalam kepemimpinan. Geutanyoe jeuet keu bupati, bupati tawadhu. Jeuet keu gubernur, gubernur tawadhu. Jeuet geutanyoe keupada pejabat, pejabat tawadhu. Jeuet geutanyoe keu direktur kantô, direktur tawadhu. Jeuet keu ureuëng kaya, ureuëng kaya tawadhu. Jeuet keu keuchik, keuchik tawadhu. Keuchik tawadhu. Jeuet keu peulaén kepemimpinan daulah nyang geutanyoe peugah tawadhu. Alheuh nyan nyang keudua, wal 'afwu 'indal qudrah, dan geutanyoe sifat peumaáh. Walaupun sanggob tameulho, han tameulho tapeumeuáh. Walaupun sanggob talawan, han talawan tapeumeuáh. Diinaya geutanyoe, dizalimi geutanyoe, ka kheueh dizalimi. Ikheun keu geutanyoe, meutakheun keu gobnyan han, bah meunan keudroe, tapeumeuáh. Ya Allah, tameudoá lom, neupeuamphon desya gobnyan. Juga neupeuamphon desya lôn, tameudoá lom. Dan saboh teuk nyang geukheun insaniyah kemanusiaan, wal ghadab bi ghairi minnah. Watée tajok hana peureulée geutanyoe jak teuoh-teuoh. Jok, jok ju. Ban tameuseudeukah, lheueh tameuseudeukah aman. Hana ingat lé. Nyang ka tajok, ka tatulông, peue nyang tatulông hana peureulée pike, hana peureulée ingat. Nyan adalah anggap sebagai ibadat. Itulah tiga nyang geukheun kemanusiaan. Nyan, meunyoe pri kemanusiaan na bak geutanyoe lagée maksud agama, han karu. Han karu gampông, han karu nanggroe. Sebenarnya, dum ho tajak, dum pat taduek, pat geutanyoe beurada, bagaimana jabatan dan pangkat geutanyoe, meunyoe geutanyoe taat keu Allah, sama saja. Taék keu peumimpin, ingin geutanyoe deungon tinta kepemimpinan geutanyoe nyan tatulông masyarakat dan rakyat, beurlaku adil geutanyoe di hadapan Allah. Sehingga nyang tapajoh ubé gaji hana masalah. Begitu juga jeuet keu peulaén, jeuet keu ureuëng kaya, meunan cit. Karena ubang geujok keukayaan nyoe kon untuk tateukabu droe geutanyoe. Maka umi nyang meutuah, tongkat Nabi Musa adalah kayée nyang geupeutreun dari syeuruga. Dari masa Nabi Adam turun-temurun, troh bak Nabi Musa. Nabi Musa geucok bak yah tuan geuh, Nabi Syu'aib. Nabi Syu'aib na dua boh aneuëk, saboh Safura, saboh hana teuingat lôn. Bak watée singkat taceurita, geukalon Nabi Musa geutulông aneuëk geuhe geupeujamé rumoh. Bak watée nyan geukheun lé Safura. Safura ka galak keu Nabi Musa, "Ayah, adak meudeh neucok keureuja bak tanyoe, tayue jaga kaméng." Nabi Syu'aib le that kaméng. Tujuan Safura adak jeuet beugeupeukawen. Geukheun lé Nabi Syu'aib, "Gata tatem meukawen ngon aneuëk lôn." Geukheun lé Nabi Musa, "Lôn hana péng." Jeulamé geumbala kaméng 8 thon. Geuyue geumbala kaméng seulama 8 thon. Gét geuh meukawen nyoe. Lheueh meukawen nyan, ka lheueh akad nikah, geuyue cok tongkat bak Safura, "Neuk, tacok tongkat ideh beuh." Bék tacok ata meukleh keu peuduek nyan, na tongkat saboh, nyan tongkat turun-temurun dari Nabi Adam. Nyang ka tabunoe nyang geupeutreun dari syeuruga. Jih bék tacok, laén tacok. Watée geujak inong Nabi Musa meujak cok, ipo keudroe, tungkat nyang teusangkot ideh, ipo keudroe bak jaroe inong Nabi Musa. Geumé, "Bék nyoe," kheun Nabi Syu'aib, "hanjeuet nyoe." Peucit cok laén. Cok laén lom. Watée keuneuk cok laén geupeuduek, tungkat nyan lom ipo bak jaroe, lhée goe meutai-tai meunan. Mungken nyoe geukheun lé Nabi Syu'aib ka teukeudi Allah. Geuglong teuk, puak geuglong. "Musa, soe nyang ék cabot tungkat nyan keu ureuëng nyan?" Nyang glong Nabi Syu'aib. Ka jeuet keu Nabi Musa, "Soe beuet phon?" Kheun Nabi Syu'aib, "Lôn phon." Kaidah Nabi Syu'aib beuet geubeuet. Hai meunyoe phon ék geutarék, sabab gobnyan glong, ka bacut glong. Geutarek ju. Meuglung-meuglung geutarek, hana. Padahai droe glong Nabi Syu'aib. Hai Nabi Syu'aib, ka teukeudi Allah meunan keu gobnyan. Cabot gata Musa. Geumat lé Nabi Musa lheueh ju. Nyan tungkat nyan mi, watée geutiek deuh jeuet keu uleue. Nyan mukjizat Nabi Musa. Nyan, lam babah nyoe nyan, tungkat nyan meucapeuek meunan. Nyan watée jeuet keu uleue, capeuek nyan mantong lam babah. Geuculok jaroe lam babah, geumat bak capeuek nyan jeuet teuma keu tungkat. Nyan tungkat nyan meutuléh bak tungkat nyan peuet krak kata-kata. Peue meutuléh inan? Kullu sultana, setiap pemimpin, La ya'dilu ala sultanatihi, yang tiada adil dalam kepemimpinannya, huwa wa Fir'aunu sawa. Setiap pemimpin yang hana keadilan dalam kepemimpinan, maka sama lagée Fir'aun. Ya. Keu Pak Geuchik nyang hana adil lagée Fir'aun cit. Ya kan? Tolong pemimpin bupati nyang hana adil meuteugah lagée Fir'aun. Gubernur hana adil lagée Fir'aun. Tanyoe-tanyoe jeuet keu peujabat peumimpin meunyoe hana keuadilan, sama lagée Fir'aun. Makna jih peue? Kepemimpinan geutanyoe nyan akan geupeurtanyakan lé Allah singoh. Geuadeueb geuh meunyoe salah. Meutuléh nyang keudua, kullu ghaniyyin la yantafi'u bimalihi huwa wa Qarunu sawa. Setiap ureuëng kaya, meunyoe hana geucok manfaat keu akhirat keukayaan nyan, ureuëng nyan sama lagée Qarun. Tanyoe le péng, le hareuta. Meunyoe han jeuet keu manfaat akhirat ngon péng hareuta nyan, sama lagée Qarun. Qarun iôt lé bumoe, nyoe teungoh iôt, goh troh bak pruet bumoe. Nyan teungoh iôt. Dari masa Nabi Musa jameun, geulaknat lé Allah. Qarun nyan dasar ureuëng taat, kaki tangan Nabi Musa. Kareuna gasien that, gasien that. Geulakée bak Nabi Musa doá untuk beujeuet geupeugöt méuh. Geujok. Watée geujok, seumaken uroe seumaken jiôh ngon Nabi Musa, seumaken jiôh ngon Allah. Lagée Sa'labah jih. Masa Nabi geutanyoe Sa'labah. Sehingga dudoe-dudoe ka peucah beulah. Masyarakat nyang galak keu hareuta meujilat Qarun, ka keuh bak watée nyan beungéh keu Nabi Musa. Sampai imé fitnah. Nabi Musa, ineuk peugah Nabi Musa meuzina, isewa sidroe aneuk inong. Ijok péng nyang cukôp le. Iyue meuzina ngon ureuëng laén. Iyue meuzina ngon ureuëng laén. Ata nyan bak gara-gara Nabi Musa geulakée zakeuet. Hai jok, ipeugah peue jak cok pajak. Padahai nyang geuyue cok lé Allah zakeuet. Dudoe imé fitnah. Nyan yue meuzina sidroe ureuëng inong ijok péng. Enteuk ipeuék ateueh panggong, ipeuék peukara. Iheue Nabi Musa, itanyong huköm. Enteuk ka peugah tameuzina ngon Musa supaya jitapok. Nyang meunan tujuan Qarun. Meunan ka troh watée nyan ka hamil si inong ka lheueh meuzina ka hamil. Nyan, iheue teuk Nabi Musa, iheue masyarakat. Musa, meunyoe nyoe kiban huköm, meunyoe meunoe kiban huköm, meunyoe meunoe kiban huköm, sehingga troh meunyoe meuzina kiban huköm, hai zina tarajam, beumaté tarajam. Ma meunyoe gata meuzina, adak lôn rajam cit. Gata tameuzina Musa, kheun lé Qarun. Ngon soe? Iheue si inong nyan. Rupa jih peutunyok Allah lam até si inong nyan. Meunan iék ateueh panggong, ikalon Nabi Musa, meutoe-toe yo. Meutoe-toe yo. Teuingat keu Allah, geupasoe iman nyang beutôi lam até geuh. Ipeugah aju, "Hana, Nabi Musa hana geumeuzina. Lôn difitnah lé Qarun, ijok péng. Lôn meuzina ngon si GAM peulara kaméng jih. Nyoe aneuk lam pruet, aneuk si GAM nyan." Fitnah. Geudrop lé Nabi Musa nyang keu inan phon. Geuseumayang dua rakaat, geumeudoá ju, beungéh that Nabi Musa. Ata Nabi Musa bingkeng that ureuëng. Nabi Nuh, Nabi Musa, nyoe bingkeng that ureuëng. Ya kan? Óh ban geumeudoá phon diuet éh teuôt di tanoh. Hana geukalon Nabi Musa, sehingga Allah geukheun, "Seandai jih gata Musa na weueh até, hana jadeh tameudoá, kupeuseulamat Qarun." Tapi Nabi Musa meukalon, geumeudoá lom, diuet éh badan, geumeudoá lom, éh takue mantong geumeudoá. Engkeu iuet sampai inoe. Nyan inoe Qarun ngon gudang Qarun hareuta nyang cukôp le nyan, nyang teungoh iuet lé bumoe. Engkeu bék meujak peugah. Óh ban neukueh meuteumé méuh sineuk meuteue tapeugah inoe geutanyoe, ka peugah hareuta Qarun, kon nyan éh. Hana hareuta Qarun, ma kareuna hareuta Qarun iuet lé bumoe, nyan bahasa jih kheun hareuta Qarun. Bukan. Ya, setiap orang kaya meunyoe hana tacok manfaat keu akhirat. Tameuseudeukah, tatulông aneuëk yatim, taboh jakeuet, tatulông fakir miskin, nyang lagée acara-acara meunoe takhanduri. Tapeugöt santunan aneuëk yatim, leubeh-leubeh leubara, leubara puasa, leubara haji geutanyoe, peugöt santunan aneuëk yatim. Meusapat péng bacut-bacut sapoe le gampông nyang ka geupeugöt. Pakon? Di gob na bajée bandum, aneuëk yatim nyan hana bajée ho damé. Weueh neutan. Sehingga neukheun, seubrok-brok rumoh ataupun seubrok-brok teumpat nyang bak teumpat nyan na aneuëk yatim. Dan saboh hadis teuk geukheun lé Nabi, seugöt-göt teumpat nyang bak teumpat nyan na aneuëk yatim. Kiban muphom? Meunyoe bak rumoh atawa bak teumpat nyan na aneuëk yatim hana tapeuduli, nyan seubrok-brok gampông. Tapi meunyoe na tapeuduli, nyan seugöt-göt gampông. Ma mungken hana leubeh geutanyoe jih bunoe. Uroe-uroe teuteuntu geutanyoe, bacut sapoe, 20 ribée sapoe, 100 ribée sapoe, ataupun 50 ribée sapoe. Padub boh KK geutanyoe, ataupun tamupakat peumuda, padub na peumuda gampông geutanyoe. Watée toe-toe meugang, beudôh geutanyoe tajok. Cok aneuëk yatim, tayue bloe bajée, adakala tabloe bajée, tajok. Padub na meutulông. Nyan geukheun manfaat keu akhirat. Tulông, na dayah kadang geulakée sumbangan jok, na fakir miskin kadang memang hana soe bantu, bantu. Meunyoe hana tacok manfaat, nyan keuh lagée Karun bunoe. An maté hana faedah harta keu geutanyoe. Bahkan harta nyan jeuet keu tukang peumudarat geutanyoe singoh di Yaumil Qiyamah. Keumudian geukheun meutuléh lom bak tongkat Nabi Musa, "Kullu alimin la ya'malu bi'ilmihi huwa wa iblisu sawa." Setiap ureuëng na iéleumé, hana geumeuamai ngon iéleumé, nyan sama ngon Iblih. Tanyoe iéleumé na, tateupeue seumayang wajéb, tapi hana taseumayang. Tateupeue puasa wajéb, hana tapuasa. Tateupeue tôb aurat nyan wajéb, tapeuhah aurat. Tateupeue hareuem nyan han geubri cok, nyan tamita. Riba han geubri pajoh, nyan nyang tapajoh. Na pajoh riba nyoe? Na. Na pajoh riba? Péng 11 12 na. Nyan pih nyan riba. Cuman meunyoe carông ureuëng gampông bak geujaga, carông geupeutimang seucara huköm hana meunentang, yue toh contoh meukeue. Ya kan? Geupeumodal geutanyoe 100, meuteue 30 juta. Ma geukheun, nyoe kamoe panitia awak peuduek péng simpan pinjam nyoe, ya kan? Nyoe hana gaji kamoe, hék kamoe. Ma dak jeuet awak droeneuh meuseudeukah bacut sapoe singoh watée ôn ban neupulang péng. Péng teutap pulang, 10 juta neumutang, 10 juta neupulang. Ma leubeh nyan seudeukah keu kamoe, alhamdulillah. Ôn ban tapulang leubeh nyan seudeukah. Ah, na peue? Bukan han 20 juta tapulang. Ha, nyan keuh cara. Bak agama bék meunentang. Watée kheun bék pajoh riba, bék peugöt riba. Ya. Jadi meunyoe geutanyoe na iéleumé hana tameuamal lagée Iblih. Iblih dum peue geuh. Sehingga jih na Ismul A'zam bak Iblih. Tapi ceulaka. Karena sombong, karena teukabur. Na iéleumé geutanyoe untuk tapeumbong-bong droe. Sehingga geukheun lam hadis, orang yang menuntut ilmu yang tujuan untuk gak peukhek-peukhek ureuëng awam, nyan neuraka beuh. Ureuëng meunyoe bak geumita iéleumé tujuan watée ka malém jak peukhek-peukhek ureuëng awam. Nyang pajeue, nyang meuteupeue sapeue han jih. Hana. Watée ka na iéleumé geutanyoe yue peugah keu gob, yue peurunoe gob, watée salah tapeubeutôi. Bék watée salah tapeukabeh. Nyan bi inan seumayang. Ya kan? Bi inan model cara seumayang neuraka beuh. Han jeuet meunan. Kon meunan cara seumayang, lam iéleumé meunoe geupeugah. Neupeurbaiki nyang lôn teupeue. Tapeurbaiki geutanyoe. Kon geuyue peukhek-peukhek ureuëng ngon iéleumé. Keumudian nyang keupeuet, meutuléh bak tongkat Nabi Musa, "Kullu faqirin," setiap orang yang gasien, ureuëng miskin, nyang hana gobnyan dalam keumiskinan nyan keusabaran, Nyoe huwa wal kalbu sawa. Geutanyoe ngon asèe hana beda. Geutanyoe ureueng gasien meunyoe hana keusabaran, nyang hana keusabaran, sama ngon asèe. Tajak rumoh pak jih, "Pak, tulông bacut." Tajak rumoh pak jih, "Pak, tulông bacut." Ya kan? Peuék proposal keunoe, peuék proposal keudeh, geutanyoe pakon beucayé dana. Maka lagèe asèe ka ada tuleueng tita keu rumoh bapak. Ureueng Islam nyoe hanjeuet hina. At-tamalluku madhmumun. Meurengek-rengek nyan geucaci lam agama. Illa fi talabil ilmi, keucuali bak mita ileumèe. Meunyoe bak mita ileumèe hana peue geutanyoe meurengek-rengek. Neupeurunoe Teungku ha. Teungku, lôn Fatihah han paih. Neupeurunoe. Hai ho teumé peurunoe meujak keudeh siat. Hana peue, teuk jeuet cit pajan lôn jak. Nyan bah meurengek. Tapi meunyoe bak donya bèk meurengek, pakon hék tanyoe ureueng Islam meurengek. Pakon mulia ureueng jameun geutanyoe Aceh? Hana meurengek. Teugas, ateueh nama meunentang ngon huköm agama salah. Walaupun huköm nyan dari pusat, peuraturan nyan pusat, mulia, teumakot kafé. Karena kokoh peugangan geutanyoe bak agama. Sabab meunyoe tajak jalur agama, han salah, han teupèh geutanyoe. Malah Allah geutulông. Amar ma'ruf meunyoe karena Allah, geutulông lé Allah. Nyang geutanyoe meunyoe amar ma'ruf karena Allah, geutulông lé Allah. Sabab teupat jalan agama. Na ureueng meujudi, tategur ureueng meujudi memang karena Allah. Iwèh awak meujudi dan seugan keu geutanyoe. Tapi meunyoe kon karena Allah, ceulaka tanyoe. Sidroe ureueng geukalon awak seumah bak kayèe. Na saboh gampông jiseumah bak kayèe, bak gampông bak kayèe raya that. Ubang geukalon jiseumah kon Allah, geuwoe u rumoh geucok kampa. Cok parang, geucok goe gajoe, geujak koh. Watèe geujak bak rot geuneuk koh bak kayèe memang lillah. Idong Iblih. Idong jén saboh ubé raya jén. Ho meujak Teungku? Meujak koh bak kayèe. Pakon neukoh bak kayèe? Karena jiseumah kon Allah. Bèk neukoh Teungku. Hanjeuet kumeukoh, imeulhô teuk jén nyan. Imeulhô Iblih nyan, geumeulhô, talo jén. Talo jén lillahi ta'ala. Dudoe ikheun lé jén nyan. Teungku bèk neukoh. Pakon bèk kukoh? Meunoe. Droen tiep-tiep lheueh seumayang peuduek péng yue musala, yue sajadah. Oh, lheueh neuseumayang, "Assalamualaikum," kalon teubiet péng 50 ribèe na. Tiep uroe peuduek péng keuh. Beutôi, beutôi. Hana geujak deh. Hana geujak deh. Maka geuwoe, geuwoe. Geuseumayang, oh bang geusilap na geubi. Nya, tiep uroe na, tiep uroe na. Na meusibuleuen dua buleuen, hana lé. Carông Iblih, ha, bèk piké hana carông. Han peuduek lé, dua buleuen tok peuduek. Nya, contoh umpama. Dua buleuen tok peuduek. Alèh nyan watèe geuseumayang suboh ka hana lé. Hana lé péng, singoh pih meunan. Uba kalon hana ipeuduek lé, geucok galang parang teuma jak, jak koh teuma. Idong Iblih. Idong Iblih bak rot. Ho meujak Teungku? Meujak koh bak kayèe. Ikheun lé Iblih, "Ci koh sigoe, ubit aku." Uroe nyan nyoe, droen kha uroe nyan talo kié keu Iblih. Sabab droen geujak lillahi ta'ala. Uroe nyoe karena hana peuduek péng, ha? Ya, meunyoe kon karena Allah hana peue gok-gok binasa geutanyoe. Adak ngon manusia meunan cit. Meunyoe ngon Allah geutanyoe tategur keusalahan nyan, tategur maksiat, Allah geulindong geutanyoe. Dan manusia alam nyoe tundok talo. Tapi meunyoe kon karena Allah, karena dunia, nyoe hana peue wayang-wayang. Makanya meutuléh hinan, setiap ureueng gasien meunyoe hana keusabaran, geutanyoe sama lagèe anjing. Maka supaya bèk hina geutanyoe, beuna keusabaran. Rupanya, semua yang Allah berikan bagi geutanyoe itu ujian Allah. Keukayaan nyan ujian Allah, geuyue syukur. Watèe geutanyoe kaya kon keu geutanyoe khong, tulông gob, nyan syukur keuh. Bak watèe geujok jabatan nyan ujian, beutasyukur. Ngon jabatan nyan tulông fakir miskin, jok hak-hak bak péng neugara nyan. Soe hak péng neugara jok, toh nyang peureulèe tulông, alirkan dana lé geutanyoe peumimpin. Pakon? Karena nyan ata gob, kon ata tanyoe. Tanyoe ubé gaji jeuet tapajoh, nyan hak tanyoe, ata laén han jeuet. Nyan meunyoe model ureuëng-ureuëng na gaji, dewan-dewan na gaji mi, nyan awak-awak kantô na gaji, mai tugaihkan lé neugara, iwak cék meuteue, toh duafa, duafa, tapeugot rumoh duafa. Nyan meunyoe ilakée péng hareuem pajoh. Peureuseh bak zakeue. Zakeue, meunyoe pak keuchik, teungku imum, peurangkab gampông, bak zakeue nyan meuteue watée geubagi zakeue. Gobnyan na gaji bak peumeurintah, tapi meunyoe cukôp, meunyoe cukôp ijok gaji lé peumeurintah, hareuem cok hak amé. Hareuem, tapi meunyoe hana cukôp, hai insentif keuchik. Leubeh-leubeh tanyoe Aceh Besar, BMI ong. Ya, dum meukeuna. Teuma nyang leubeh afdal bék tacok. Meunyoe treb gaji memang han jeuet cok. Ma begitu juga takias lé geutanyoe keupada peumimpin-peumimpin geutanyoe, rayeuk-rayeuk gaji. Bupati rayeuk gaji, gubernur rayeuk gaji, dewan-dewan rayeuk gaji. Meunyoe bak uluran tangan awaknyan bak ijak mita, ijak tulông geutanyoe, nyan tugaih peumeurintah. Nyan meunyoe ijak cok awaknyan ilakée péng bak tanyoe, dosa, hareuem pajoh. Keucuali meunyoe memang lam anggaran nyan cit ka na iboh dalam peumeurintahan, nyoe gaji keu awak peugot urusan. Nyan meunyoe na iboh jeuet cok, nyan kareuna ka ipeugot hak seundiri na. Tapi meunyoe hana, han jeuet. Pakon? Nyan tugaih awaknyan na gaji untuk melakukan tugaih tersebut. Nyoe keuh nyoe, pemimpin nyan, nyan adalah jabatan nyan ujian Allah, tapeuguna bak jalan kebaikan. Begitu juga lain sebagainya. Kaya miskin, itu ujian Allah. Watée geujok gasien geutanyoe, beutasaba. Watée geujok kaya, beutasyukuri. Nyan keuh meunan. Maka agama peugah, sehingga neukheun bak ayat Allah, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Sungguh adalah pada kalian, bagi kalian, pada Rasulullah itu suri tauladan yang baik. Contohlah bak Nabi. Lam rumoh tangga, contoh geutanyoe bak Nabi. Dalam kepemimpinan, contoh bak Nabi. Dalam bertetangga, contoh bak Rasulullah. Dalam jeuet keu ureueng inong, contoh bak peurumoh-peurumoh Rasulullah. Begitu juga laén, jeuet keu ayah, contoh bak Rasulullah. Ayah juga, Rasulullah nyoe seorang ayah. Nah, suami, contoh bak Rasulullah, karena Rasulullah itu seorang suami. Pejabat, contoh bak Rasulullah, bahkan Rasulullah itu khalifah, seorang pemimpin dunia. Peue lom keuneuk peugah, sahabat, contoh bak Rasulullah. Rasulullah itu orang yang bersahabat. Dum peue na contoh meunyoe taneuk contoh bak Rasulullah. Dum peue na. Cuman geutanyoe kadang-kadang lalai ataupun menganggap mengikuti agama, mengikuti jejak Rasulullah, nyoe adalah saboh khek bagi geutanyoe. Tapike kon meunan, taikot donya nyoe, kiban keu donya nyoe, nyan taikot baru berhasil. Kon, rupanya keberhasilan itu orang-orang yang berhasil sampai ke negeri akhirat. Meunyoe berhasil di donya tok, nyan gohlom geukheun berhasil. Contoh, bak geutanyoe tadidik aneuëk, bukanlah berhasil aneuëk tok di donya. Ka berhasil lôn didik aneuëk, aneuëk menjadi doktor. Gohlom. Ka berhasil lôn didik aneuëk, aneuëk jeuet keu tentara. Gohlom. Aneuëk jeuet keu bupati. Gohlom. Aneuëk lôn jeuet keu gubernur. Gohlom. Bahkan aneuëk lôn jeuet keu presiden. Gohlom. Barô berhasil geutanyoe tadidik aneuëk, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Jaga dirimu dan jaga keluargamu dari api neraka. Tajaga aneuëk, tadidik aneuëk beuseulamat uroe akhirat. Nyan barô geukheun orang tua yang berhasil. Maka jalannya, contohnya adalah pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lewat jejak-jejak Nabi dan agama nyang geutinggai bak geutanyoe. Jadi nyoe momen maulud geutanyoe, perbaiki diri geutanyoe ke depan supaya geutanyoe terarah. Ingat, Allah geukirém Rasulullah bukan untuk keu hayeue-hayeue, Geujak mé dalil-dalil, geujak mé huköm-huköm, supaya geutanyoe tateupeue dan taat keupada Allah. Nyan meunan tujuan, kon keu peue laén. Rasulullah hana geudidik geutanyoe geujak kejar keukayaan. Oh kaya, alhamdulillah, bak tamita péng bacut-bacut. Rasulullah hana geudidik geutanyoe jak mita keumuliaan. Mulia geutanyoe, alhamdulillah. Rasulullah hana geudidik geutanyoe untuk nyoe jih, tapi nyang geudidik lé Rasulullah geutanyoe dua boh peukara geutinggalkan. "Taraktu fikum isnani." Aku tinggalkan pada kalian dua perkara. Kitabullah, kitab Allah, wa sunnati Rasulillah, dan sunnah Nabi. Faman tamassaka bihima, orang yang berpegang pada keduanya, la tadillu abadan, maka dia tidak akan sesat selama-lama. Jadi, peganglah bak sunnah dan ayat Allah. Peganglah bak agama nyang geumé lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mungkin hanya demikian dari ulôn tuan. Jadi, nyoe jeuem pih ka poh 11.30 lewat. Ya, ka 2 jeuem leubeh bacut lôn peugah haba. Peue nyang ulôn tuan sampaikan, moga-moga na manfaat bagi geutanyoe bersama. Peue nyang ulôn tuan sampaikan, moga-moga na manfaat, terutama bagi ulôn tuan sendiri dan manfaat bagi geutanyoe bersama. Tameulakée bak Allah, deungon keubeureukahan geutanyoe baca kisah seujarah keulahiran Rasulullah, beubeureukat gampông geutanyoe. Neubri ureuëng-ureuëng gampông geutanyoe beutaat keupada Allah. Neubri peurubahan keupada gampông geutanyoe. Beugeulindong lé Allah masyarakat geutanyoe, beugeulindong lé Allah teumpat geutanyoe mita raseuki, beugeupeuaman daripada segala mara bahaya, beugeupeujiôh geutanyoe bandum daripada peunyakét-peunyakét dan bala. Bacut tameudoa sebelum geutanyoe tawök. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun halimun tuhibbul afwa fa'fu 'anna ya karim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa dzunuba walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Allah. Huwa ala sayyidina Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Rabbi salli alaihi wasallim. Demikian tiga tu. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Mungkin le kekurangan bak kehadiran lôn bak malam nyang berbahagia nyoe. inoe lôn lakée meuáh, beurayeuk-rayeuk that meuáh. Pesan hati, lôn jak saweue saudara ureuëng chik lôn banmandum bak malam nyoe, insya Allah ka troh, alhamdulillah. Maka, neupeumeuáh keukurangan lôn tuan, insya Allah laén kali geutanyoe bertemu kembali. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.